Co, gramy coś, nie? Moment. Co moment, a co czytasz? Opowiem ci. To o czym to w końcu jest? Ty jeszcze tu jesteś? No tak, Serwus, Mieszko. serwus państwownik. Czy ja teraz tura? To o czym to jest w końcu? No dobra, to ci opowiem. W Indiach chłopaki wymyślili sobie, parę lat temu już, zaczęli projektować taki świat narracyjny, który nazywa się Maja. I Maja... Ci tam Indianie? Nie, jak tamci Indianie, co ci prawdziwi. Z sanskrytu to jest słowo. I to jest takie staro ich sanskrytowe określenie na Cthulhu generalnie, na jakieś kosmiczne, niewiadome, których się nie da opisać, zrozumieć i tak dalej. Okay. I książki piszą na ten temat, filmy kręcą. Naprawdę mocno to się rozwija. I to jest strasznie popularne. Przynajmniej tam. U nas na zachodzie się dopiero pojawia ten świat. I ciekawie, bo można się wkręcić, można, poznać jednak tę kulturę taką bardziej wschodnią niż to, co my zawsze jesteśmy i obcujemy, do czego jesteśmy przyzwyczajeni na zachodzie. My jesteśmy jednak na bakier z kulturą tą dalekowschodnią, nie? To... Dokładnie tak. I wyobraź sobie, że twórcy tego całego świata, Anand Gandhi, Zain Memon, grę planszową też zrobili. W tym świecie właśnie osadzoną. Trials of Maya się nazywa. Okej. I myślę, że możemy zagrać, pokażę ci. Możemy zagrać, super. Jak to wygląda? Bo to wygląda, że od razu widzimy po dwóch stronach, więc pewnie będziemy przeciwko sobie. Tak. Będziemy się tłuc. Generalnie to jest gra, w której będziemy się naparzać. A dlaczego się w ogóle naparzamy? Naparzamy się, słuchaj, my, czyli takie awatary, shadowy jakichś dawnych legend w tym świecie osadzonych. Jesteśmy przywołani do takiego niby życia, bo tak naprawdę to nie jest życie, tylko do symulacji nas przywołuje wielkie drzewo takie świadome, które wykonuje z tych symulacji mnóstwo musi zrobić, żeby przewidzieć przyszłość i określić przeznaczenie całego wszechświata, świata i tak dalej. I my będziemy brać udział w tych symulacjach i się tłuc. Czyli tak możemy się poczuć ważni w takim razie, że za losy wszechświata. Jestem przekonany, że wyniki tych naszych walk też będą wpływać na losy wszechświata i to jest strasznie ważne, żebyśmy to my wygrali. Znaczy tak, żebym ja wygrał. Obejrzeli do końca. No, losy wszechświata się właśnie ważą. Z grubsza tak to wygląda narracyjnie. Fabułka jakaś jest w tej grze, ale to nie jest gra jakaś kampanijna, jakaś fabularna i tak dalej. Ona jest w świecie tylko osadzona, mocno rozwiniętym świecie fabularnym, ale my będziemy się bić. Po prostu. Patrzę na grafiki i patrzę na figurki, tak, to ja mam skojarzenia z Indiami. No ta taka małpa, to do mnie przemawia jako element hinduskiego. Ty jesteś latającą jakąś harfiogryfem, który też jako tako wygląda. Przede wszystkim to jest prototyp gry. Tej gry jeszcze nie ma. I musisz o tym pamiętać, że wszystko tutaj zobaczysz teraz, ty i wy to jest też. To... To wszystko jeszcze się może zmienić i może to wyglądać finalnie całkiem inaczej. Ta gra dopiero będzie na wspieraczkach, dopiero będzie się fundować i jak się ufunduje i się wyprodukuje, to może jednak wyglądać trochę inaczej, ale z tego co wiem, to podstawy, zasady, to wszystko jest już opracowane, jest już wymyślone, pomyślane, więc tylko kwestia dopracowania i gry wydania. Plansza taktyczna z heksami, po której będą chodzić nasze figury. To jesteśmy my, nasi czempioni, mają figureczki. Okay. Oprócz tego leżą tu sztony z minionkami, to są miniony, oni są neutralni, ale w międzyczasie mogą stać się nasi. No okej, a te wieże co to są? Te takie słupki to są points of interest, bardzo interesujące rzeczy na planszy. Jedne pozwalają nam się rozwijać, bo my tu będziemy zdobywać doświadczenie i się rozwijać. Te takie z kryształkami na górze będą nam pozwalać się... w moim kolorze, tak? I ta jest one są w twoim kolorze. Tutaj to są respawn pointy, będziemy się pojawiać w razie jakbyśmy zginęli.
Aha, czy jak zginiemy, to wrócimy do gry. Tak, Okej, tu się czyli nie odpada, tak- tu się walczy do końca, przynajmniej w tym trybie, bo gramy w trybie Tower Defense. Mhm. Każdy z nas ma swoją wieżę. Okej. Wieże, nie wiem czy zauważyłeś, i minionki wieże mają takie sztony. Generalnie tak, pod bo to są sobą te słupki, o podłożone? które pytałem na początku. A to ale... o te słupki pytałeś. Tak, no to Ale o tam to też bym zapytał pewnie. to są punkty życia, słuchaj. To jest znane, już widziałeś to na pewno Widziałem. w kilku innych grach, że czerwonymi żetonikami Tak. oznacza się ilość punktów życia. Nasze wieże też mają punkty życia. Raz, My musimy bronić 12 widzę, naszych okej. wież, a przy okazji musimy niszczyć wieżę przeciwnika. Kto pierwszy stłucze wieżę przeciwnika, ten wygrał. No dobra, ale ci goście tutaj po co stoją? Oni będą nam są- przeszkadzać. Oni sobie stoją, oni tu sobie mieszkają, po prostu sobie tutaj okej. byli. Jak zaczniesz ich bić, to się zaczną wkurzać na ciebie i będą ci oddawać. I będą Jak za oddawać. blisko przyjdziesz i staniesz tuż obok nich, to oni też się wkurzą na ciebie, będą ci oddawać. Aha, moje jakie statystyki widzę. Mają to wszystko ma przeróżne statystyki. Oni są tacy uproszczeni, mają tam jakieś ze 2-3 akcje, które potrafią robić. My natomiast mamy całe planszetki graczy, mamy całe talie, na których jest masa akcji i przeróżnych innych ikonek i rzeczy opisana. Mhm. I co ciekawe w tej grze, te talie gracz sobie konstruuje przed grą. Możesz sobie tworzyć własną talię i na podstawie zbudowanej przez siebie talii opracowywać sobie taktyki, a potem budować talię pod te taktyki, które sobie opracowałeś. Na szczęście w pudełku są talie startowe, właśnie chciałem powiedzieć, że przygotowane, chyba więc widzę, nie że- musisz się tym martwić w tym momencie. Jak się nauczysz i pouczysz grać, to potem już będziesz sobie sam robił lepsze talie No na okej, pewno. Każda postać, każdy ten czempion ma kilka takich cech swoich charakterystyk. Jedna to jest rasa. Tak. I ja na przykład, mój Danksa jest rasy Vanar. Ja jestem Maurawi z rasy Garuda. Tak, i oprócz tego masz jeszcze dwie cechy, dwie swoje specjalizacje. Artificer i Surefire. Nie Bardzo wiem, ładnie. czy- Ja mam Vanguard i Fleet Shot, to są moje statystyki i tam są takie ikonki. I te ikonki określają, jakich kart możesz używać w swojej własnej talii. Po prostu kart możesz używać tylko z takimi ikonkami, Okej. które właśnie masz tutaj cechy. Jest talia startowa, więc tam oszczędziło konstrukcji tego. Na Zostawię szczęście na przyszłe autorzy etapy. już przygotowali to dla Dobra, nas, tak? super. Czad. Dobra. Leżą oprócz tego, tutaj masz przygotowane swoje specjalne zdolności. Okej. Pasywne to są twoje postaci. Te żetoniki, które leżą tutaj, to są żetoniki też z nowymi ikonkami, ale to je dopiero będziesz musiał odblokować. To brakuje ci tam trochę. Ale widzę, że te ikonki są takie same, jak ja tutaj mam, wiesz? Tak, Tylko, że są szare z bo jakiegoś niektóre powodu. karty, niektóre akcje będą wymagać, żebyś liczył, ile masz jakichś Okej. konkretnych ikonek, to jak wydasz doświadczenie i ta ikonka na środku, pomiędzy tymi to jest ikonka To jest doświadczenia. doświadczenie, dobra. I będziesz mógł To- wydawać czasami doświadczenie, wtedy sobie obrócisz taki żetonik i będziesz miał już aktywne ikonki, które same z siebie nic nie dają, ale czasem ktoś sprawdza, ile masz jakiejś czerwonej ikonki czy niebieskiej A, i, rozumiem, dobra. wtedy będziesz lepszy dzięki temu, nie? Okej. Po prawej stronie masz suwaczki i te suwaczki, czerwony słupek na górnym suwaczku oznacza twoje punkty życia aktualne. O, to ja mam 2, widzę. Tak, bo to jest w tym napisane żetoniku masz napisane, że to są twoje maksymalne punkty życia, w tym momencie są 2. Jak kiedyś wydasz sobie 3 expa, a potem znowu 3 expa, to Okej, będziesz mówić faktycznie 4 to są- albo 8 maksymalnego życia. I tu też mogę, widzę, wydawać te expy, żeby coś Tak, podnieść. tutaj będziesz podnosił ilość energii, które będziesz zdobywał, No dobra. co turę, do tego jeszcze dojdziemy. Czerwone to jest życie, tak? Czerwony to jest życie, Mam max niebieski to jest pancerz, jaki masz w tym momencie, zaczynamy z 0, może sobie jakiś pancerz znajdziesz, Okej. zdobędziesz. I to zielone to jest energia. Energią będziemy płacić za aktywowanie kart, bo leżą przed tobą już w tym momencie na planszetce w odpowiednich slotach przygotowane 3 karty akcji. Ale patrzę, one są inne od tych moich, wiesz? One są trochę inne, bo to są takie karty startowe. To są takie A, to do wspomnienia, tego, dobra. bo dopiero się wczytaliśmy do tej symulacji, tak? I tu leżą takie bazowe wspomnienia. Dobra, to są startówki takie, które Tak, dostajemy a my na będziemy początek. dociągać karty. I to weź już sobie dociągnij. Masz napisane przy swojej postaci, ile możesz maksymalnie kart 4. mieć w ręce i dociągasz do swojego, przepraszam, to jest minimalna twoja ilość kart w ręce. Tak, ja też mam 4 karty na starcie. I słuchaj, w tej grze się gra w Dobra. ten sposób, że jak już masz te karty przygotowane, jakieś tam położone, to na początku rundy pierwsza z tych kart, pierwsza najbardziej skrajna po prawej, Mhm. ona zjeżdża z planszetki. One się wszystkie przesuwają o jedno pole w prawo. A, no to I jest jedna znana- spadła ci, to tak? jest znana No to mechanika. jak ci spadła karta, Mam to miejsce tutaj na nową, tak? i tutaj zaraz włożysz nową, ale zanim włożysz, zobacz, ta karta jak spadła, ona Okej. pokazuje, ile energii generujesz w tym momencie. Nawet nie to, że na tę rundę, ja tylko 5 sobie 4, 5, wygenerowałem. 6, dobra. I ten układ tych 3 kart to akurat był losowy, nie? Ale następne, ty już będziesz sam zagrywał karty, będziesz je wkładał tutaj i sam będziesz decydował o tym, ile energii za 3 rundy dostaniesz. Okej. No dobra, ale mam te... I co z tą energią zrobię? Tą energię będziesz wydawał na to, żeby aktywować karty. I karty w lewym górnym rogu
mają koszt aktywacji. A, czyli to zapłacę raz, dwa i aktywuję te karty. Zwróć uwagę, że na planszetce karta w tym momencie, jak leży tak na dole tego slotu, to ma napisane deactivated, ale jak opłacisz koszt, te 2 energii na przykład, to ją przesuniesz do góry i ona będzie activated. to jest activated, Stanie się dobra. aktywna i wtedy będziesz mógł już czytać akcje, które są na niej napisane. Część akcji jest opisana słowami, część jest taka, tych podstawowych akcji jest zapisana ikonkami. I tylko jedną kartę naturę mogę, czy mogę Nie, więcej? będziesz mógł zrobić dowolną, ale zanim zaczniesz rozpatrywać drugą, to warto rozpatrzyć pierwszą kartę do końca, bo jak zaczniesz rozpatrywać drugą kartę, aktywujesz kolejną, To już pierwszej nie mogę to już nie wrócić. będziesz mógł Okej, wracać do tych Dobra. poprzednich, tak? rozumiem. I I teraz tak, mamy, dostaliśmy tyle i ja jeszcze będziemy dogrywać jedną, więc tu jeszcze jedna karta się pojawia. Tak, Dobra. tak, ale to za chwileczkę. Najpierw wybieramy sobie potajemnie Okej. jedną kartę, którą chcemy tam zagrać, tak? Każdy z nas ma inne karty, no bo mieliśmy inaczej talie skonstruowane. Słuchaj, ważne jest, że ta ilość many, która karta generuje na wyjściu, Mhm. to w momencie, kiedy ją zagrywasz, to ta sama ilość many określa twoją inicjatywę. Okej. I im masz Ja mam sześć mniej... Nie. Ta nowa karta, którą zagrasz w to miejsce, Tak. określi ci, ile będziesz miał inicjatywy i kto będzie miał mniejszą, niższą wartość, czyli zagra tak naprawdę słabszą kartę, prawdopodobnie, ten będzie się pierwszy ruszał. No tylko poczekaj, jak ja tu dam niską kartę, bo chcę być pierwszy, Tak? to ta karta mi przejdzie potem w następnej turze cutrę w prawo. I kiedyś jak stamtąd Jak wpadnie spadnie, tu, to będę miał bardzo mało to ci energii. wygeneruje mniej Okej. energii. Ale za to będziesz teraz pierwszy. No dobra, ale no to trzeba tak zaplanować, To, żeby... to już jest twoja decyzja, tak? No dobra, a na koniec rundy te punkty mi przepadają? Nie, te zostają. punkty Dobra. się nie zerują. Także Czyli ja mogę możesz wydać sobie na przykład przechować. 3, będę Możesz na miał przykład mało, w tej to rundzie okej. bardzo mało wydać, żeby mieć Dobra, potem następną rundę dobra, dużo dobra, mocniejszą, okej. tak? To już rozumiem. To już kumam. Masa Dobra, symboli to na tych kartach. jest masa symboli, ale te symbole tak naprawdę, one Wiesz się co? powtarzają. One są, zresztą to na pewno gdzieś w tym momencie się wyświetla. Ile jest akcji podstawowych? Podstawowych akcji w tej grze jest 6. Jest w ogóle karta pomocy i widzę, że są nawet dla każdego gracza. Na prawie szczęście są przygotowane. 4 karty pomocy, tak. Ja chyba się z nią zaprzyjaźnimy jeszcze na kilka rozgrywek co najmniej. No, myślę, że nie będziesz potrzebował aż kilku rozgrywek. Tak? Myślisz, że szybciej? Myślę, że szybciej. Nie ma tego wiele, wiesz? Tak naprawdę. Tak, bo na tej karcie pomocy tam jest skondensowana Okej. i struktura rundy, i te podstawowe ikony, i żetoniki jakichś tam buffów, debuffów, które można dostać, i do tego jeszcze wszystkie pozostałe ikony. Naprawdę tego nie jest aż tak dużo. Myślę, że trudność czy poziom skomplikowania tej gry wynika z jej głębi, z tego jak Okej. dużo masz możliwości, a nie z tego jak dużo jest tam zapisów przeróżnych. Nie? Okej. No dobra. To ja w takim razie zagram sobie tę kartę. Tutaj. To jest moja karta na tę. Tę rundę. Nie, ty. Co tam szykujesz? Wiesz co, tak naprawdę nas jeszcze nie ma na planszy, wiesz? To O, jeszcze proszę. zdejmie się z planszy, my dopiero się będziemy... Położyłem, bo się- fajnie wyglądało. Jeszcze się nie wygenerowaliśmy, tak. Wiesz co, ja naprawdę nie wiem, mam strasznie duży wybór i ja nie wiem co zagrać. Myślę, że może w takim razie zagram tę kartę. Dobra. Tak, nie wiesz, co Zagrałeś? Zagraj z ładnym Zagraj, nie blaskiem. pokazuj, w ogóle Mam. tych kart z ręki też mi nie pokazuj, to są twoje własne, prywatne karty, ja ich nie muszę widzieć. Dobra, zagraliśmy? To teraz obracamy na 3-4 i teraz uwaga, 3-4, obracamy. Ciach i porównujemy Ja mam inicjatywę, 5. tak, czyli te punkty many energii na wyjściu, to Mhm. jest nasza inicjatywa w tym momencie. Ty masz 5, ja mam 4, to znaczy, że będę pierwszy. To No. proszę mnie na torze inicjatywy, mój fioletowy kolorek ustawić. Zostaw, to akurat tiebreakery, to wylosowaliśmy przed grą, to co teraz przesunąłeś, to zostało, tego tak? nie ruszaj, Ty postaw idziesz mnie tu, tylko. a ja idę tu, tak? No nie, no bo ja mam 4, ja mam mniej, to jestem przed tą. To tak jest. Aha, okej, w tę No to ja stronę. od Dobra, dołu ja do idziemy w góry. drugą stronę. I gdybyśmy wylosowali tę samą cyferkę, no to wygrałby ten z nas, kto byłby pierwszy na torze tiebreakera, tak, Okej. łamacza remisów i potem poszedłby na koniec tej kolejki. Dobra. Dobra, no to mamy. Jak przygotowaliśmy sobie wszystkie karty, możesz sobie zerknąć na tę kartę pomocy, sprawdzić strukturę rundy. Co się teraz dzieje? Robimy teraz respawn. Znaczy ja zaczynam swoją turę. To już jest tura graczy. Tak, ty jesteś pierwszy. Ja zaczynam turę gracza od tego, że się spawnuję na planszy, bo mnie nie ma na planszy. Mogę się spawnować przy swoim własnym słupku spawnującym. Tutaj jest jeszcze jeden taki neutralny. Będziemy mogli przejąć nad nim kontrolę w trakcie gry. A, bo ja widzę, mam taki Ale to jeszcze się- jeden tutaj. Tak, Dobra. tak. To jest w ogóle Okej. takie magnetyczne, śmieszne, to będziemy tutaj sobie mogli przyklejać to i wtedy będziemy oznaczać, że to jest nasz słupek. Do Nie? tego też będziemy przyklejać? Nie, do tego nie będziemy, to jest neutralny Okej. miejsce, gdzie można upgrade'ować, jak już zdobędziemy doświadczenie. Dobra. Doświadczenie w tej grze się zdobywa wykonując questy. A, dobra, no właśnie miałem Są pytać, takie skąd doświadczenie? obiektywy, nasze cele i są 2 podstawowe, te możemy robić obaj zawsze. Te tutaj
co turę dociągane, w sensie nie podstawowe, to już są takie zwyklejsze i pierwszy, który wykona takiego questa, dostanie tyle doświadczenia. Jeśli ktoś inny zdąży do końca rundy też to wykonać, tego samego questa, to dostanie 1 punkt doświadczenia. No dobra, a jak zrobię 2 questy albo 3? Nie, możesz zrobić tylko 1 cel na całą rundę. Okej. W każdej rundzie tylko 1 cel, żebyś nie przesadzał, tak? Także skup się, czy będziesz chciał chodzić bardziej, czy może bić bardziej, czy może... A jak będziemy pamiętać, że ktoś już to zrobił? Będziemy oznaczyć, masz jeszcze jeden taki słupek. No właśnie, jest jeden dobra, taki słupek, okay. Czy jak tam będzie twój, to ty już to zrobiłeś i będzie mniej się opłacało robić po tobie. Tak, dokładnie. Dobra, tak. okay. No to taki wyścig jest, tak? Ale jak nie zdążysz, to nie przejmuj się, wyjdzie nowa. Tam zawsze będą 4 karty leżeć. Gdybyśmy grali więcej osób, zdarzałoby nawet więcej kart. Okej, dobra, przechodzimy do tury gracza. Ja się najpierw muszę wyspawnować, no to wyspawnuję się gdzieś, może nawet sobie tutaj stanę. Albo stanę sobie tutaj. Dlaczego akurat tutaj? No mogę tutaj, bo to jest przy moim spawn poincie. On stoi na skrzyżowaniu 3 heksów. Ja muszę na którymś z tych heksów się wyspawnować. I spawnujesz się przy spawn poincie. To jest takie oczywiste w sumie. Po to ten spawn point jest, tak? Okay, dobra. Dobra, teraz, gdybym miał na planszy kontrolowanego przez siebie minionka, jednego mógłbym już mieć teoretycznie, tylko że jeszcze go nie wyspawnowałem. To on by się aktywował i by sobie chodził, coś tam robił. No teraz jeszcze tego nie robię, pomijmy to na razie. Więc jak już jego się skończyło... Ja mam też chyba nawet takiego samego. Ty masz takiego samego, dostaliśmy na starcie. I oni są dwustronni, nie? Tak, jak będziesz go spawnował, to byś mógł sobie wybrać, którą chcesz stroną go wystawić, bo jeden jest bardziej strzelający, drugi jest bardziej bijący, takie ma jakby tryby 2. My ich dostaliśmy i mamy te wieże, dlatego że gramy w trybie 1 versus 1 siege mode. To znaczy bijemy się i ten tryb mówi o tym, że tak stoją spawn pointy, taki tower defense, tak? Tak stoją tower defense, trochę MOBA, bo mamy te minionki, będziemy je wysyłać. Są też inne tryby w tej grze. Można grać drużynowo, 2 na 2, wtedy mapa jest większa. Ale można też grać w taki tryb, gdzie się biegnie każdy sam i nie mamy bazy jakiejś, czy coś takiego, tylko biegamy i polujemy na minionki i to jest zupełnie taki free for all tryb, ale to jest tryb taki jakby podstawowy, tak? No z tego co wiem, to mają być też tryby solo, tryby kooperacyjne, bardzo dużo, o tym jeszcze pogadamy. Grajmy. Dobra. Grajmy. Ja zaczynam swoją turę, w tym momencie to już taką naprawdę swoją turę. I to nie jest ruch za ruch, całą turę grasz do końca swoją. Całą turę ja swoją zagram, potem ty zagrasz całą swoją. Mam 5 punktów energii, za te 5 punktów energii mogę aktywować karty, te, które mam przygotowane. Jeśli miałbym na ręce jeszcze karty innego rodzaju, bo są karty akcji, które zagrywamy tutaj na planszetkę, tak, do tych slotów 3. Są jeszcze karty jeszcze się trafiają czarów, i to są karty, które też musisz opłacić ich koszt energii, ale je po prostu zagrywasz i coś robisz. Nie musisz akcji odpalać z planszetki. Instanty, tak? Tak. I jeszcze są reliki, to są karty, które są wzmocnieniami, je tutaj wsuwamy pod naszą planszetkę po to, żeby ulepszyć te akcje, które leżą nad nimi. No, ja na razie takich nie mam zagranych, po prostu wykonam akcję. Zacznę od tego, że tu mam karty z modyfikatorami. Tu jest 1 ruchu, 1 ataku, 1 tarczy, to kosztuje aż 2 energii. Zagram to, bo ona mi zaraz spadnie, a ja bardzo potrzebuję od niej. Dobra, czyli tak za 2 energii aktywuję tę kartę. No. I teraz mogę z niej wykonać, tu mam 3 akcje do wyboru. Kolejność jest dowolna? Czy... W dowolnej kolejności, dowolną ilość z tych kart. Tylko, że każdą akcję 1 raz i każdą akcję muszę wypełnić do końca. Ta zielona na przykład strzałka to jest ruch, i ona tu ma napisane 1, że mogę się ruszyć o 1 pole. Gdyby pozwalała mi chodzić o 3 pola, to musiałbym zrobić cały ten swój ruch i potem dopiero atakować i już bym nie mógł wrócić do tego ruchu. Nie można dzielić na przykład 2 ataki, 3 ruchy, musisz zrobić 3 ruchy i 2 razy uderzyć, a nie można zrobić ruch, atak, ruch, atak, ruch. Dokładnie, dokładnie. Każdą akcję w pełni. Dobra, mam tutaj... Tylko w dowolnej kolejności. W dowolnej kolejności. Najpierw sobie tarczę wygeneruję jedną. Generacja tarczy to jest po prostu akcja przesuwania tego żetonu. Jeśli będę miał oberwać kiedyś i otrzymać jakieś obrażenia, to najpierw będę tracił tarczę, będę blokował tarczą, a potem dopiero punkty życia. To jest tak sprytnie, że można można nawet zestakować, tak? Trzeba też pilnować, bo maksymalnie możesz mieć tyle tarczy, ile masz punktów życia maksymalnych. To słabo. Ja w ogóle mam mało życia. Ty jesteś taki mało bijący się, nie wiem jaki ty masz plan. Skowronek faktycznie. Skowronek polany. Dobra, mogę się ruszyć o 1. No to ja się ruszę o 1. Pójdę sobie tutaj, ruszamy się klasycznie po heksach. Zwróć uwagę, że ta plansza jest podzielona na takie jakby sektory, tak? I to jest taki mój jasno-niebieski sektor. One są ograniczone tą białą taką granicą cieniutką. I ja stoję sobie teraz w tym sektorze, cały czas jeszcze nie wyszedłem do innego sektora. W tym momencie nie ma to znaczenia. Przechodzenie między sektorami nie kosztuje jakoś więcej energii czy coś,
ale może mieć to znaczenia na przykład do kontroli tego neutralnego punktu. Może mieć to znaczenie. Niektóre karty się odwołują do tego, że jeżeli jesteś w sektorze z graczami i tak dalej, tak? Czyli drugi sektor mamy tutaj ten południowy tak jakby, widzę, z dwoma potworami i tym punktem. Tak. Trzeci jest ten fioletowy tutaj i czwarty jest twój własny, tak? Ten twój bazowy. Ikonki, jakie widzisz też jeszcze na planszy, to są takie zielone ikonki i oznaczają, że to jest niżej położony heks. Takie żółte ikonki mówią, że to jest heks, który leży wyżej. Ma to znaczenie o tyle, że jeżeli ktoś jest na wyższym terenie, to zadaje jedno obrażenie więcej wszystkim, którzy są położeni niżej od niego. Nie wchodzi się tam trudniej, nie bije się w niego trudniej, on po prostu zadaje więcej obrażeń, ten kto ma high ground, tak? Ten kto stoi wyżej. No dobra, a jestem latam, to nie powinien być wyżej zawsze? Ty masz skrzydełka i latasz? No to jest ptaszek, nie? No ptaszek, ale to jeszcze ptaszek też, wiesz, widziałeś jakieś gołębia? No gołębie nie latają, a mają skrzydła. Nie latają. One podskakują. Zaczniesz swoją turę, to ci powiem, o co chodzi z tym lataniem, dobra? Poczekaj, bo ja dopiero jeszcze jedną akcję mogę zrobić z tej karty. Mogę jeszcze bić. Tylko że atak, uderzanie, no generalnie w tej grze działa tak, że w coś można uderzać, co stoi obok ciebie, nic nie stoi koło mnie, więc ja nie mogę w nic uderzyć, więc mi się marnuje to. Ale zapłacę jeszcze 3 energii, 1, 2, 3, żeby aktywować tę kartę i tutaj mam napisane, że mogę odrzucić 3 karty z ręki, żeby ruszyć się o 2 przed atakiem i potem sobie zrobić ten atak. Ja nie będę tego robił, ja sobie zatrzymam te karty. Mogę jeszcze iść o 1 i mogę jeszcze zadać jedno obrażenie w zasięgu 2 od siebie. Bo tu jest taki modyfikator do mojego ataku, który mówi, że w zasięgu 2 mogę strzelać i co więcej to jest strzał nawet nie po linii prostej, tylko taki, co jest, może być podkręcany, ale ja sobie strzelę po linii prostej. Tutaj jest plansza, na planszy ściana narysowana w tym miejscu. Ta ściana mówi, że przez nią nie widać. I też pewnie nie sąsiaduje się przez nie i tak dalej. I tak dalej, tak? Chyba, że właśnie tym takim podkręconym atakiem wtedy można jakoś tak dookoła. Ale to tylko dookoła ściany, czy dookoła wszystkiego? Dookoła wszystkiego. Można tak jakby chodził. To jest strzał taki, który działa tak jakby szedł sobie ten pocisk, którym ja rzucam, tak? Te takie czarne pola na środku, jeszcze o nich zapomniałem. To są takie glicze w tej całej symulacji. Ich tam nie ma. To jest pustka, tam nie ma, nie widać przez nie można przez nie chodzić, to po prostu nicość pełna, nie wygenerowało się. Także nie próbuj tam latać nad tym, chodzić przez to, ani nic, bo zepsujesz grę po prostu, imploduje nam gra. Strzelę sobie. O 1 w zasięgu 2 strzelę sobie do tego gościa. No on się wkurzy na mnie. Nie się wkurza, dobra, ja sobie do niego strzelę, tak czy siak. Ja do niego strzelę, on dostał za 1, teraz uwaga, jak walniesz jakiegoś minionka, nie innego gracza, nie jego bazę, ale minionka, to zbierasz jego punkty życia i je sobie trzymasz. I w dowolnym momencie swojej tury możesz wydać ze swojego, to się nazywa bank punktów życia, który zdobyłeś na przeciwnikach, dowolną ilość żetonów, podłożyć je pod miniona, którego kontrolujesz i wystawić go na planszę. Tylko pytanie, czy ja chcę wystawiać gościa, który ma tylko 1 punkt życia, wezmę. Z 1 punktem życia wystawię tego chłopaka. Ja to mogę zrobić w dowolnym momencie mojej tury i spełnuje on się przy tej fladze też spełnującej, tak? Przy tej takiej latarnią. Dobra, no to przy tej latarni ja go wyspełnuję sobie tutaj i niech on sobie tutaj stoi. Czyli trzeba ich szybko tych załatwiać, zanim ukradniemy spod nich całe życie i stworzymy sobie swojego minionka takiego na takim stosie, tak? Tak, albo szybko zadać chociaż 1, żeby on był. On jest słaby, łatwo go pokonać, ale już będzie mógł się aktywować, tylko że nie teraz, bo oni się aktywują, nasze miniony, nasi poplecznicy aktywują się przed naszymi akcjami. Tak, więc ja już go postawiłem i on czeka, w następnej turze będzie działał. Ale na tej karcie mam jeszcze 1 ruch. To ja tym 1 ruchem jeszcze się wycofam. Uciekł. Tak, uciekł. Dobra, bo ja wiem, jak działa ten gościu. Słuchaj, to były wszystkie moje akcje. Już nic więcej nie chcę zrobić. Jeszcze raz na turę. To nie działa. Bo mam jeszcze tutaj... Tutaj mam darmowy ruch po skutecznym ataku. Nie wykorzystałem tego. Mogłem wydać... No dobra. Trochę zmarnowałem swoich zdolności specjalnych, ale to nie szkodzi. Ja już skończyłem. Mówię, że jest koniec mojej tury. Na koniec mojej tury dostanę tyle obrony, ilu wrogów stoi przy mnie. Nie ma przy mnie żadnego wroga, więc nie dostaję żadnej obrony.
I teraz skończyłem, więc ty aktywujesz... A, dobra, bo on już widzę, on ma takie dookoła taki pierścień. Tak, w to twoim rozpoznajemy, kolorze i- że on jest moim Dobra, to minionkiem, po to moim sobie- przyjacielem po tych takich różkach, Tak. które wystają. Te pierścienie, czy jak to nazwać? Tak, mamy ich kilka takich Poczwarki. pieścini do Dobra, do oznaczania oznaczenia. chłopaków, także No, ale jak... ja mam jednego typa, pierścieni mam 4. spokojnie, są szanse na to, Mamy że 5. zdobędziesz kolejnych. Zaraz ci pokażę, jak tylko nam się uda pokonać jakiegoś minionka. No dobra. Ja skończyłem, słuchaj, ja wkurzyłem tego chłopaka. Aha. Oni się wkurzą, oni są neutralni generalnie, ale jeśli go uderzysz, albo skończysz turę tuż bezpośrednio przy nim, to on się wkurza, on jest bardzo terytorialny, mówi, to jest moje miejsce, proszę mi tu stąd iść i się wtedy aktywuje i chce mnie bić. No dobra. Także ten się wkurzył, włączyło mu się agro na mnie i leci. I on się aktywuje. I teraz słuchaj, ty go będziesz kontrolował i on najpierw musi się ruszyć o 3 pola w moją stronę, ale tylko w linii prostej. Bo to jest taka wielka, mechaniczna kula z piłami, która A. się turla i chce On się bić. nazywa Can't Stop, One Stop. Tak. Can't Stop, One Stop. Can't stop, on chciałby się zatrzymać, ale nie, właśnie to on nie chce. On nie może i nie chce się zatrzymać i się nie zatrzyma. Ale mogę tylko do przodu iść. Musisz iść do przodu Tu się w moją skończyła plansza, stronę. podejrzewam, tak? Tak, no to pole nie działa. W twoją stronę generalnie to jest w tym kierunku, ale on idzie jakieś Ale idzie 3, to idzie prosto raz, i idzie 3 i idzie tam 2 do końca i 3 zatrzymuje się. I się zatrzymuje, dalej już nie może pójść. Szkoda, że mi nie wbiegł na moje pole, bo jeszcze na koniec tury moja wieżyczka by do niego mogła strzelać, O, bo nasze strefę bazy tak? potrafi uderzyć za 3 we własnej strefie wroga, przeciwnika. No dobra, on sobie tam pobiegł i teraz może uderzyć za 3 albo popchnąć o 3. Ale nie tego chłopaka, on chce mnie, Chciałem ciebie. bo on jest na mnie wściekły. Jeżeli nie ma do mnie zasięgu, to Nie ma próbuje zasięgu. szukać zasięgu do mojego minionka. Też nie ma. No to do mojej bazy No ostatecznie. nie ma, bo wszyscy są daleko. On bije, No to nie ma. on bije w bezpośrednim To się zwarciu, zmarnował. tak? Z tego, co To się zmarnował. No trudno. Nic więcej nie zrobił. Koniec mojej tury. Jak się zmarnował, jak on podbiegł ci bliżej. Ale podbiegł mi bliżej, ja już nawet nie Pod będę musiał łapę. chodzić, będę go bił po prostu. Tak. Dobra, moja tura. Go. To co? Ja mam 6 mocy i mogę coś odpalić. Co ja patrzę? Najpierw się spełnuję. Tak, najpierw musisz się Spełnuję się wystawić. koło latarni. Ciach. Dobra. Teraz twoje miniony, jeśli masz jakieś, Tego co wychodzą, patrzę, miniony... biją. No, ale nie masz miniona, nie zaczynamy z Nie minionów. mamy minionów, tak? Mhm. No dobra, z tego co ja widzę i doczytałem, ja mogę coś postawić. To się nazywa engram u mnie. Tak, bo ty jesteś artificerem, tak? Tak, I ja będziesz- przywołuję takie jakieś Magiczne ustrojstwa. rzeczy. Tak, I co? Możesz go bezpośrednio chyba raz na turę możesz sobie postawić takiego engrama, tak, tak? obok siebie. No to dobra, wybierz sobie pole gdzieś obok siebie, dookoła. Ono musi być Yy, wolne, nie może Ale tam mogę, nie muszę stać. robić to teraz, mogę zrobić po aktywacji tych Możesz to dowolnie kart. zrobić. Pytanie, w którym momencie ja to chcę zrobić. Mam 6 kasy. Co ja z tą kasą, żebym na głupoty tego nie przewalił? Jakie są, to jest ważne, nie? Jakie są questy? Porusz się 2... Rusz się o 2 kroki i zadaj jedną akcją 2 lub więcej obrażeń. Przy czym pamiętaj, że twoje miniony nie mogą wykonywać tych questów, to musisz To może ja osobiście być, nie? zrobić, tak? Czy ja się poruszyłem o 2 kroki? Chyba nie. Poruszyłem się o 2 kroki. Poszedłem tu i potem poszedłem z powrotem. To ja faktycznie, ja w mojej turze wykonałem tego questa, to ja dostaję 1 punkt doświadczenia za to. To ja już sobie zacznę sobie zbierać Musisz zaznaczyć, doświadczenia. tak, że jak Nie, nie muszę, ale to nie tych jest tak, podstawowych nie musimy zaznaczać. Rusz się 5 tur, 5 pól w swojej turze. Nie, zakończ turę 5 pól od startowej swojej pozycji. pozycji startowej. To Nie ci wiem, co pięć- znaczy pozycja startowa. Tam Podejrzewam, startuje, że... stąd 5 mam zrobić, tak. Aha, czyli po prostu zakończ Tak, turę tak. 5 dalej. Pięć Rusz dalej, się o 5 30 kroków. minuty. Ale to też nie rusz się tam i z powrotem o 5, Tak, tylko po tylko prostu 5 pól o dalej. 5 dalej przebiegnie. 5 trudne damage'a jest. jedną kartą. Czy ja to jestem w stanie zrobić? No chyba jeszcze nie. Nie, Chyba jeszcze nie ta karta. mam 4. To już jest ciekawe. Nie, masz w zasięgu 4-1 A, to damage. się 4-1, oj. Ale jeżeli jesteś isolated, to znaczy nikt przy tobie Nikt nie przy mnie nie stoi. stoi, ale sprawdzałem isolated, to znaczy, że nawet mój jak koło mnie stoi, to nie jestem isolated. Muszę być I wtedy co? Możesz Sam. natychmiast aktywować inną kartę. inną kartę z tym symbolem. Ale mam Za tylko tę 1 kartę. energii mniej. Mhm. Ale mam tylko tę jedną kartę, więc no nie bardzo. To jest bicie. Tu są. To jest popychanie. To jest mogę odpychanie dotknąć od siebie, kogoś. tak. I pamiętaj, że jeżeli odpychasz kogoś od siebie i on wpadnie na jakąś ścianę albo na innego wroga, po prostu nie może się ruszyć, to on otrzymuje obrażenia. W takiej ilości, w jakiej nie udało ci się, ile się ruchu zmarnowało, tak? I żeby odpychał, to mogę wydać. A za 1 energii możesz najpierw ruszyć się o 1 przed popychaniem, tak? Czyli mógłbyś z tej karty za 1 energii dodatkowo się ruszyć i potem popchnąć tego o 2. No dobra. Raz na turę mogę wyłożyć
engrama. Czyli Nie musisz go oznaczać tymi tak, różkami, faktycznie, bo tylko engramy ja. tylko ty potrafisz Tylko ja robić potrafię, engramy, tak? nie pomylimy się. Gdyby było więcej niż jeden, bo finalnie w tej grze będzie więcej postaci i one też mogą mieć podobne specjalizacje, więc może się pojawić drugi artificer na planszy, ale on wtedy będzie miał swoje własne I muszę engramy. zapłacić za to. Aha, jeszcze nie płacę za tego. Nie, bo jeszcze nie odpaliłeś karty żadnej. Dobra. Tu mam napisane, że chłopaki mogą zrobić te engramy, mogą za mnie wykonać akcję ataku, ale tylko pod warunkiem, że to jest akcja z symbolem artificera. Tak, ale nie mam takiej nie karty. masz takiej karty zagranej. Powinienem był zagrać, nie? No jeszcze zdążysz, to parę rund jeszcze będziesz miał. W tym momencie wkurzyłeś już tego chłopaka. No, to nie ja, to ten engram. To, przepraszam. Ja stoję nic nie ruszam. Ale on wie, że to jest twój engram. I on jest wściekły i co więcej, on będzie chciał ciebie bić i on strzela o 1 w zasięgu 3 i on nie będzie strzelał w engrama, on będzie strzelał w ciebie. I to jeszcze może podkręcać chyba te swoje strzały. Aha, bo to nie jest tak, że ja mu zasłaniam faktycznie, ani że engram też mi zasłania. Temu nie zasłaniasz. Temu byś przeszkadzał. Ten by się zatrzymał na twoim engramie. No dobra, to ja temu dam. A teraz w takim razie ten drugi cały czas ci ignoruje. A co się stanie, jak ja nie chcę żadnej z kart wykorzystać? Możesz nie aktywować żadnej karty. Nic nie zrobisz po prostu. Ale max mam 9, tak? Nie, bo możesz odwrócić ten słupek do góry. No i będziesz miał 10. 10. O, to jest dycha, faktycznie. No dobra. Co ja mam tu w kartach? Przeróżnie. No dobra, to ja zrobię tak. Użyję tej karty. Aha, czyli 2 energii jednak wydajesz. Tak, raz, 2. Ja się odsunę o 1, w takim razie tutaj. Tak. Stąd wezmę sobie jedną tarczę. No stąd mogę uderzyć, ale nie mam w kogo uderzyć. Nie masz nie mam w kogo walnąć, bo nie mam sobie. Tak samo nie mam ikony tej takiej artificera, więc nie mogę odpalić engrama. To czy ten engram tam jest potrzebny? Poza tym, że stoi i wkurza już tego chłopaka, to tak? Nie bardzo. Ja go tu wystawię w takim razie. Tutaj stałeś akurat, wiesz? Tutaj ale potem ja ruszę się i potem go wystawię. Tak takie cofanki. No. Takie cofanki, no. Zanim go wystawię, zanim go wystawię, jestem izolowany i będę latał. Tak, izolowany to znaczy, że nie stoisz, nie stykasz się z nim. I mam tu żeton, który oznacza ciach. Tak, nie mogę się... Jesteś pewien tej izolacji, tak? Tak, jestem przekonany. Latanie działa w ten sposób, że zawsze masz high ground. Jesteś wyżej niż ktokolwiek inny. Biję mocniej, bo jestem wyżej. Ale jestem przekonany, że wiele z twoich kart odnosi się do latania, że potrafisz robić ciekawsze rzeczy dzięki temu, że latasz. Okej. No to włączyłem to i tutaj postawię engrama. Niestety muszę go na przyległym polu. I to będzie tyle z mojej strony. No dobra, to jak już wszyscy skończyliśmy, tak. To teraz, znaczy ty jeszcze na koniec twojej tury, sprawdzasz, czy masz jakieś efekty końca tury. Nie mam efektu końca tury, nie zrobiłem żadnego. Oni żadni nie mają agro na ciebie, questa nie zrobiłeś, dobra. Koniec dużej rundy, sprawdzamy, kto kontroluje, kto ma najwięcej jednostek w sekcji z tym neutralnym spawn pointem. Najwięcej jednostek mają neutralni, więc zostaje on neutralny po prostu i to tyle. Okej. I to tyle. Koniec rundy, nowa runda. Najpierw odświeżamy questy, jeśli by tu brakowało, to byśmy jakieś nowe wyłożyli. Nie brakuje, więc nie musimy wykładać. Aha, nie brakuje, bo tamte się odwracają, mówiłeś, na drugą stronę i potem... Te się odwracają na drugą stronę, jeśli zrobisz tę trudniejszą część questa, a potem jeśli zrobisz znowu tę trudniejszą część questa, to one znikną. A, i dopiero będziemy wykładać nowe, tak? Te są jednorazowe. To są już te stali i już wszystkie kolejne stali będą też jednorazowe. Wypadną poza grę i będziemy dobierać nowe, a potem są dalej i losować. Co jest ważne, jeszcze na koniec swojej tury, jak pasujesz, to możesz dowolną ilość kart z ręki odrzucić, bo potem i tak będziesz dobierał do 4, tak? Okay. Także to jeszcze się zastanów, czy chcesz coś wywalić z ręki? Czy ja chcę coś wywalić z ręki? Dobra, no ja nie chcę nic wywalić z ręki. Zdecyduj sobie wszystkie karty, pokaż, że są nieaktywne. Nieaktywny, ciach. Dobra, i teraz... Dociągamy do 4, tak? Tak, dociągamy do 4. Dobrze. I następnie przesuwamy karty. Tak, czyli znowu wszystkie przechodzą jeden w prawo. Ta, która spadła z planszy, sprawdź, czy nie ma tam on exit jakiegoś warunku. Nie ma, no to po prostu generuje się 4 energii. Moja też generuje 4. Dobra, to już ogarniam, to jest proste. Super. Tak, dobra. I jedziemy teraz, zagramy kartę, na podstawie tej karty określamy inicjatywę. To nie jest trudne. To nie jest jakiś... Wybór jest wyzwaniem. Dokładnie. Nie są trudne zasady. Nie są trudne zasady. Dużo jest... Poziom trudności gry wynika z tego, jak dużo masz wyborów. Okej, to ja zagram w takim razie.
Okej. No to co? Odwracamy. Ja mam 4. Ja 6. 6. Czyli ja znowu będę pierwszy. Będziesz pierwszy. Dobra. Zrobiliśmy flipa. Przestawiam inicjatywę. Jeżeli karta ma on rival, niektóre mają napisane on rival, to w tym momencie by się uruchomiły. Na wejściu. Tak, na wejściu. Respawn, bo to już jest teraz faza graczy, turę graczy. Ja pierwszy, respawn, nie muszę się respawnować. Teraz idą moje minionki. Idą. Ten minionek potrafi chodzić o 2, a następnie strzelać o 4 w zasięgu 2 od siebie. I to robi to w dowolnej kolejności. Czyli najpierw tak w zasięgu 2, raz, 2, strzeli za 4 w to coś. Ale petarda za 4? Raz, 2, 3, 4. Tak, on jest bardzo mocny. I 4 te punkty życia przejmuje do swojej puli, a następnie może się ruszyć o 2. Ten będzie to 3 pola. On dobiegnie do niego niestety. No trudno, to mi go zabije. Raz, 2. Przejdzie się. Tani był za 1. Mógłbym też nie... Ile temu życia zostało? 5. Sporo. Ja go raczej go nie stłukę. Nie? Dobra. Chyba wyliczyłem. Chyba coś policzyłem. Spróbuję go zabić. Pójdę tym strzelającym moim chłopakiem, żeby on potem znowu miał zasięg. Muszę tego pilnować. To w takim razie chodź tu, chłopaku, i przesuń się. No niestety. Moje niezgrabne łapska przewracają wszystko. No, ja to rzucę na kartę tych przystawek, które bardzo pomysłowe są, ale chyba też tak... Tak, w ogóle te słupki są na przyssawkach, które generalnie się przysysają, ale chyba działają, ale tylko potem chyba przestają działać niestety po chwili. A oprócz tego są magnesiki, to jest w ogóle bardzo, bardzo pokombinowane, bardzo interesujące. Naśnić, ale przecież nie będziemy, czy tam namoczyć czymś, ale nie będziemy do planszy przecież wody przykładać. No to byłoby ryzyko. Dobra, on zrobił i poszedł. Teraz ja, moje akcje. Pierwszą akcją, jaką zrobię, będzie ta akcja. To będzie moja pierwsza akcja. Muszę zapłacić 3. Nie mogę. Ta musi być pierwsza. Zabraknie mi ruchu. Mało energii. Zabraknie mi ruchu. No dobra, nie zabraknie. Okej. Aktywuję tę kartę. Za 2. 2 energii. I dzięki tej karcie mogę się ruszyć o 1. Ruszam się o 1. I robię popchnięcie o 1. Popycham tego Cansta Ponstapa. On wpada w tego przeciwnika, bo on idzie... Odpychasz po prostej od siebie. Tak, no po prostu je odpycham go od siebie. Ale on nie może się tam ruszyć, więc dostaje 1 ranę. No dobra. Bo się rozbił. A jakby wypadł... Też by dostał 1 ranę. Za planszę, tak? planszę. Jeżeli nie może się po prostu ruszyć tam, to dostaje... To jest jeszcze ściana. Na ścianę też by... Okay. Na ścianę tak samo. Dobra. I ta karta mówi, ma modyfikator, że jeżeli to popchnięcie zada collision damage, czyli zada obrażenia jakieś, to dostaje 1 energii. O, czad, i możesz już ci stać. I teraz już wystarczy na drugą kartę. To policzyłeś, dobra. To policzyłem. Dzięki temu, że zdobyłem ten 1 punkt energii, mogę aktywować tę kartę. Raz, 2, 3. I ja ją sobie aktywuję. Najpierw mógłbym odrzucić 3 karty z ręki, żeby wykonać ruch o 2 przed swoim atakiem. Czy ja chcę to zrobić? Ruch o 2 przed moim atakiem. Chcę go wykonać. Chyba. I to będzie ruch o 2. I uwaga, mój ruch może stać się skokiem. Raz na turę. No, tak. Można. To pójdę. Raz, 2. Następnie wykonam ten atak. I to jest atak z siłą 1 w zasięgu 2. I wiesz co? I ja paćnę tego, bo tego nie mogę już. Tu jest niestety ściana między nami. Więc ja paćnę tego. Warden of Noc. Wkurzę już drugiego gościa na siebie w tej turze. Okej. Ale mam też zdolność, że raz na turę mogę się ruszyć o 1 po skutecznym ataku. Więc się odsunę 1. Tutaj. A następnie tu mam jeszcze 1 ruch. Więc mogę ruszyć się jeszcze o 1. No do tej dziury czarnej. Do czarnej dziury nie można wchodzić. Tu sobie pójdę. Sam nie możesz wejść, tak? Nie, do czarnej dziury w ogóle nie można wchodzić. Tu jest glitch. Tutaj nie ma. Tu się nie działa. A ktoś cię wepcha? Nie ma. To odbijasz się od tego. Tam nie ma tej pozycji. Nie można wejść do czarnej dziury. No okej. To jest void, pustka. Nie wygenerowało się. Tak? Tak. To jest tak? Okej. Nie wygenerowało się, nie ma tego. A myślałem, że to jest takie, że cię coś tam wpadł, zepchać cię, uderzyć. Nie. Okay. Jakbyś miał, ktoś cię próbował wepchnąć tam, to dostaniesz 1 ranę, tak samo jakby wychodząc za planszę. Dobra, okej, kumam. Skończyłem. Rozumiem. Teraz oni się aktywują. Nie, teraz oni się aktywują po tym, jak ja skończyłem. Oni są chyba wściekli na siebie. Obaj po tej stronie.
I to ty ich kontrolujesz, tak? Ja ich kontroluję. Dobra, co ja tu mam? Jeden ma 2 ruchu i łupnie za... A tam jest 2 ruchu albo strzał. Albo? Tak, tu jest orb. A ten ma 3 ruchy. 2 ruchu tak? lub strzał w zasięgu 3 o jedno, ale to jest podkręcane w zasięgu 3, to on dostrzeli do mnie. To tym to się nie zastanawia, bo raz, 2, 3, on może do mnie strzelać. Robi albo. Tak, ale to ty wybierasz. Ale to ja chyba wybiorę, żeby on się przeszedł, wiesz? Nie chcesz do mnie strzelać z niego? Za 1? Za 1. Jak się przesunę tym tutaj, to ten dojdzie wtedy, tak? Nie, Raz, bo tu jest dwa, i tak trzy. ściana, on Raz, tylko po dwa, prostej trzy. chodzi. On tylko po prostej chodzi. No to on strzela w ciebie. Dobra. Czy ja dostaję raz po tarczy? Ty tarczy miałeś. Haha! Tarciarzu. Dobra, jeszcze ten drugi. Aktywujemy teraz tego, Can't Stop, Won't Stop. Nie ma do ciebie jak dojść, bo jesteś... On chciałby jesteś przyjść po do mnie, prostej. przede wszystkim. To jest zawsze jego główny cel, czempion. Tak. Jeżeli nie może iść do czempiona, no to idzie do miniona, którego No to ma pod ręką. ma. To nawet nie musi iść. Po prostu go bije. I bije go za 3. Last. Zabił. I teraz tak o. Jego punkt życia znika z gry. Całkiem. Okej. Ci są wyjątkowi i to jest tylko w tym scenariuszu, który gramy. Jeden Mhm. przeciwko jednego. Ci Tower Defense. Elder Common, oni są, wracają do nas. Nawet jak zginą, to będziemy mogli ich wystawiać ponownie. Gdyby to był minion jakiś inny, taki standardowo przywołany, wywołany, wtedy ja już bym go stracił całkiem. Okej. Chyba że to ty byś go zabił. To wtedy ty byś tę jego głowę przejął i ty mógłbyś go spawnować. Ale nie tego Elder Commona. Bo jak w końcu któryś z nas zabije Can't Stop, Won't Stopa albo tego Warden of Noc, Ja chyba generalnie mówisz o tych... o dowolnym, tak. jeżeli którykolwiek z graczy zabije dowolnego miniona, to zbiera głowę tego miniona, wsadza ją sobie w swój znacznik i od tej pory może go spawnować. Czyli jak ja tego łupnę, zabiję, to on trafia tutaj i on będzie zespawnowany. I potem tego wyspawnujesz. Tylko muszę mieć A energię, potem ja nie? go zabiję i ja go wyspawnuję. Okej, to będziesz zmieniać strony. To mędy. Tak, po to zbieramy te punkty życia, żeby móc ich No wystawić. właśnie zastanawiam się, po co my to gromadzimy, a teraz już widzę cel w tym. Ja teraz może jak go wystawię, co więcej, mogę to, jak tylko się zacznie moja tura, ja go wystawię i będzie o tyle grubszy. Już teraz. Musisz za wszystko wystawić? Nie, dowolną ilość tego. Okej, czyli weźmiesz tam 2, 3, ile ci pasuje i wystawisz. Dokładnie tak zrobię. No to moje engramy są fajne, bo one biorą sobie z eteru, wyciągają. Tak. Ty je Mają mało, wyczarowujesz, ale... a nie przywołujesz jako miniona. Dobra. Nie? Ja już skończyłem. Czy ja się ruszyłem się... Czy ja się ruszyłem o 4 pola, czy mi się tylko wydaje? Ja zaczynałem stąd. 1, 2, 3, 4. Ruszyłem się o 4 pola w tej turze. Dostaję Wydaje 2 mi się, punkty energii. że startowałeś z tej pozycji. Z tej? Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Startowałem z tej pozycji, bo nawet do tego podchodziłem. Tak. Ja wykonałem tę akcję. Tego questu. Pięknie. 3 punkty. 3 punkty. A kiedy możesz wydać te punkty? Nie mogę ich wydać. Mogę je wydać w dowolnym momencie swojej tury, pod warunkiem, że stoję obok słupków oznaczonych tym takim motywem. To jest tu na upgrade, górze. to jest symbol To są dobra. symbole upgrade. I mogę korzystać z neutralnego i ze swojego własnego. Z twojego nie mogę. Przy twoim się nie będę mógł upgrade'ować. 3 punkty doświadczenia dla mnie. No za 4 to ja już zaszaleję. No i to grubo. A ile możesz wydać tylko na jedną umiejkę, na jeden ten? Ile chcesz? Ile chcę. To warto jest zbierać. A jestem biedak bez punktu. To trzeba będzie go robić. Dobra, moja tura. Tak jest. Co Najpierw byśmy tutaj... się wyspawnuj. Teraz aktywuj swojego miniona. Nie możesz ani tego, ani tego. Stoi, patrzy. No to jedziesz, działasz akcje swoje. To zrobimy Jedno obrażenie w zasięgu 4. Piercing. Piercing to znaczy, że nie zatrzymuje się na pierwszym wrogu, tylko dalej leci cały czas po linii prostej, bije we wszystkich. Super. Aktywuję tę kartę. Jeżeli jestem bo ja jestem izolowany, to nie chcę aktywować. To nie ma sensu. Ale możesz... bo ona nie ma ruchu. Tak, nie ma ruchu. Nie mam się też jak ruszyć za bardzo. No dobra, zrobimy tak. Aktywujemy tę kartę za 1, 2, 3 energii. Dostaję 2 tarcze, ale maks tyle, ile mam życia. Tak, tyle, ile masz maksymalnego życia. Tak. Zrobimy tak. Tak jest. A potem uderzę piercingiem za 3. I zadasz tyle obrażeń, ile masz tych ikonek nazbieranych. Mam 2. Masz 2. Ta ikonka się liczy. To są Surefire chyba ikonki, nie? Ta się liczy, ona jest taka pęknięta. Tak, pęknięta. Ona tylko oznacza sposób do zbudowy talii jest potrzebna, ale nie do nie do walki. To i walnę za 3 tego w takim razie. Za 2, przepraszam. 1, 2. To ląduje u mnie. Tu jest moja pula. Bardzo ładnie. To było to. Mam plus 2 zasięgu, ale nie za bardzo miałem co strzelać. On ma już na mnie agro, nie? On się wkurzył, tak. Ale którą aktywowałeś kartę?
Ten, tak? Tak. 2 tarcze. No masz 2 tarcze, on bije tylko za 1. No, to te tarcze to mi bardziej zależało, nie? Czy ja chcę aktywować to i dać za 1? Wyciągniesz też kartę. Dobra. Pytanie, czy chcesz aż 3 Raz, wydać? 2, 3. Potem będę miał dużo punktów. Uderzę go za 1 jeszcze. Dobrze. I dociągam kartę. Dobra. Tak jest, to jest ikona, dociągnij 1 kartę. Tak. O. Mam relik. Trafiliśmy relik. I mam na niego punkty. Masz na niego punkty? Możesz go zagrać już w tym momencie. To ja go zagram w to miejsce. Tylko, że no on już teraz nie zadziała, bo ta karta już była aktywowana, tak? Ale w następnej turze nie ta karta, tylko ta, która wyląduje w tym miejscu, będzie też korzystać z tego całego modyfikatoru, który jest... Jeżeli target jest debuffed... Tak, debuff to znaczy, że położyłeś na nim już rooted albo bleeding, bo jeszcze stany są. Dobra. Są stany przeróżne. A ty rozdajesz stany każdym piercingiem. Okej, to dostał bleeda. Kto dostał bleeda? A kto dostał z tego, enemies, tak? A nie multiple, jednego tylko. Musiałbym piercinga zrobić musiałbyś przebić nie, tak. piercingiem. Doprowadzić do sytuacji, żeby tak jak ja tutaj popychałem. Ta karta nie działa. No dobra. I wystawię w takim razie tego gościa z trójką. Ja go wystawiam tam, gdzie się samonuje, tak? Tak, tam gdzie masz spawn point. Tam jest też miejsce na samon. On się jeszcze nie aktywuje, ale w następnej kolejce już będzie mógł strzelać. Dobra. To jest koniec mojej tury. I tak naprawdę koniec rundy. I koniec rundy. Ja zrobiłem... Tak. Czy ty zrobiłeś jakiegoś questa? Ruszyłeś się o 2 pola? Nie. Czy zadałeś 2 obrażenia jedną akcją? Zadałeś 2 obrażenia jedną akcją. Czyli dostaniesz jednego pedeka. Proszę bardzo. Za 1 to mogę sobie ten... możesz podtrzymać sobie tego pedeka na później jeszcze. No dobra, trzymam. Muszę, dobra. Na koniec rundy sprawdzamy, kto kontroluje. Dalej neutralnych jest 1, 2, 3 w tym sektorze, więc nie przyjąłem tego jeszcze. Ok. Resetujemy karty. Te już wykorzystałem, ona już nie zagra. Dociągamy nową kartę, jest nowy quest. Zadaj 9 obrażeń w przeciągu całej tury. Ale to jest całej tury. Okay. To jest łatwiejsze. Nie liczą się miniony, niestety. Jestem przekonany, że nie liczą się miniony. Tak w instrukcji było zapisane. Ok. Deaktywujemy wszystkie karty. Dobra. Dociągamy karty. Do 4. Możemy odrzucić, tak? Możesz, na koniec swojej tury mogłeś odrzucić. Tak, niechciane karty. Dobra. Mamy to? Tak. Ok. Slide. Zjeżdża mi to. Mi zjeżdża 6 energii. 4, 5, 6. Jedną zagrywamy. I jedną, co ja bym ci tu zagrał? Ok. Ja kładę to. Trzeba patrzeć na to, że ta inicjatywa, to też jest trochę ważne. Bardzo. Na tym etapie jeszcze tak nie do końca. Jeszcze się nie śpieszymy aż tak, ale... zacznie być nerwowo, to trzeba będzie rzucać niskie karty. Gotowy? Tak. Ja mam 5. Ja też mam 5. No dobra, to sprawdzamy remisy. Ja wygrywam remisy, więc ja zostaję pierwszym graczem, ale idę na koniec kolejki wygrywania remisów. Okej. A, to takie fajnie, śmieszne. Bardzo łatwe. Łatwe, tak. Do opanowania i też w miarę sprawiedliwe, bo na zmianę będziemy wygrywać te remisy. I też wydaje mi się, że to będzie całkiem nieźle działać przy większej ilości graczy. No. W takim razie znowu ja zaczynam. Najpierw się spawnuję, potem aktywują się moje minionki, których nie ma na planszy. No i teraz ja. Jedna rzecz, zapomnieliśmy, że on mnie bił za 1. Strzela, a miał zasięg do ciebie? W zasięgu 3? Tak. Ale poczekaj, on strzela w linii prostej czy omija? W linii prostej też mam, nie widzi tego. Ale nie widzicie, bo stoi tutaj engram, który cię zasłania. Zasłania mnie engram? Tak, i podkręcony też 1, 2, nie dostrzelił do ciebie. W engrama strzelił za 1, nie w ciebie. No, to engramik. Do ciebie nie miał zasięgu. Bo to tak jakby liczysz te pole nie przeskakując, tylko omijając dookoła. Super, ten engram. Także przydał ci się ten engram bardzo. Dobra, mam 6. No wszystkich nie aktywuję tych kart, to jest ten problem. Pamiętaj, że masz pedeki, nie? Tak, ale to muszę aż tutaj dojść. Albo do siebie. To jest dość daleko. A ja chciałem jednak tych gości wytłuc. Coś może ich olać, może masz rację, może ja tylko się będę ruszał. Dobra, czyli tak, aktywuję tę kartę za 2 punkty energii. Najpierw mogę zrobić ruch o tyle pól, ile jest kart akcji na lewo od tej karty. Czyli o 1. Pójdę tutaj. Teraz w zasięgu 3 mogę zadać jedno obrażenie.
No to ja na sobie zasadzie tego- tam, nie? Do tego strzelę. I dociągam 2 karty. Mhm. Dobra, teraz za 3 punkty chyba aktywujemy to, żeby móc się ruszyć o 2. Dobra, czyli tak, odrzucam 3 karty z ręki. Raz, 2, 3. Te 3 karty odrzucam. Zapłacę 3 energii za aktywację tego. Raz, 2, 3. Odrzuciłem 3 karty, żeby ruszyć się o 2 przed atakiem. Ruszę się o 1 tylko i zaatakuję za 1 w zasięgu 2. Za 1 w zasięgu 2. A następnie wykonam jeszcze ruch z tej karty. No to pierwszy. Wykonam ruch. No i teraz wydam sobie Dotarłeś do 2 XP wydaję, żeby odblokować swój pierwszy upgrade energii. Za każdym razem, kiedy karta będzie spadać, ja będę dostawać 1 energii więcej. No fajnie. To jest dużo. To jest, wydaje mi się, że to jest całkiem sporo. I No, najczęściej karty za 3 odpalamy. ale tak, mam jeszcze 2 i wydam jeszcze kolejne 2, żeby jeszcze mieć plus 2 energii. Mhm. Nice. To sobie rozwinę. Prawdopodobnie- Teraz jeszcze weźmy inicjatywę szybszą. Prawdopodobnie powinienem co innego robić, ale teraz niższymi kartami będę mógł więcej robić, tak? Będziesz Taki mam szybciej plan. przede mną. Dobra, okej. Taki mam plan. Skończyłem swoją turę. W takim razie, a jeszcze zanim skończę swoją turę, przepraszam, Wychodzi. wystawiam grubasa. Takiego wielkiego grubasa wystawię, no i jego stawiam na spokój. Wyciągaj bydlaka. Nie chcesz tam do tego. Nie chcę, bo ja nie chcę tego agrować. Bo on mnie Dobra. nie jest na mnie wściekły. Tam- Czy ja się ruszałem o 2 pola? Ja się ruszałem nawet o 4 pola, Tak. prawda? Stąd. Tak. Raz, 2, 3, 4. Czyli dostaję 2 punkty jeszcze. 2 punkty doświadczenia. Jak ty to doświadczenie produkujesz? I ta karta się odwraca. Dobra? Ten się wkurzył na mnie. No i on może się ruszyć o 2 albo strzelić miał 1 w zasięgu 3. No, on się ruszył o 2. Nie chce mnie strzelić? Nie, a widzę za jeden w zasięgu 3. A on cię Ja łupnie. nie mam pancerza, także łupnie mnie naprawdę. Tak. To cię zaboli. Bardziej. Już jesteśmy prawie równi, mamy 4 życia, albo i prawie, ty masz 5. Dobra, A ty masz 2. Ale mam 2 tarcze. To prawda. No dobra, zrobimy tak. Pójdzie ten chłopak. Tutaj. O 2. I O teraz 2. może strzelać. W zasięgu 2 strzela za 4 obrażenia. Z tego. Okej, czyli nie dobijesz Raz, na 2, tego. 3, 4. Dobra, to są spokojnie. twoje punkty życia tam do banku. Tak. Tak jest. I teraz ty. Teraz ja aktywuję karty. Mhm. Bardzo mi brak tego ruchu. Jest to bolesne. Potem odpalimy umiejkę T. Zapłacimy raz, 2. I mam tak, jeżeli targetuję jednostkę w innej strefie, a to będzie inna strefa. Tak, bo jest na fioletowym, a ty jesteś na pomarańczowym. Położę koło niej engrama. O! No to super, to 2 punkty 2 życia, punkty nie? życia. Ale strzelasz w linii prostej, ty widzisz przez Elajów, więc Tak. możesz strzelać w zasięgu 4 z piercingiem. Dobra. To jest engram. I strzelam za... I to jest w ogóle pasywka. Ty nawet nie musiałeś uruchamiać tej karty, żeby zadziałał ten pasyw. I strzelam za tyle, ile mam symboli różnych. Mam 2. Tak. Nie, różnych. Masz 1. Tak, to nie jest ten? No to jeden. są takie same symbole, nie różne. No słabo, ale dostaję 2 rany. Czemu 2? No Jak bo masz 1 jestem symbol? wyżej. Masz rację, bo ty jesteś wyżej. Ja ani razu tego nie sprawdzałem przez całą grę. I poprzednio tego też nie zrobiłem w poprzedniej turze, więc zabiorę jeszcze 1 za tamtą turę. To jest ważne, istotne. W ogóle nie pilnowaliśmy tego. Ja zapomniałem o tym, przypomniałem sobie teraz. Dobrze, dobrze. I to mi kosztowało 2 i mogę się ruszyć o 1. Czy ja się chcę ruszać? A czy mi to źle? No masz dobre... No, on już zaraz nie będzie żył, ten chłopak, ale... No nie będzie żył, bo teraz za 3 uderzę. Raz, 2, 3. I uderzę go za Znowu tyle, ile jest piercingiem. symboli. 2 Tak, czyli plus za 2. 1. Plus 1 i jeszcze 2 tarcze. Ale te 2 tarcze ci się marnują, nie? Tak. Dobra. Zwróć Raz, uwagę, 2. że go przyjąłeś, możesz go wyspawnować od razu. Zabiłem. Idzie do mnie. Zabiłeś stawiam typa, jest twój. planszewkę W swojej turze możesz go wyspawnować. I ja go wyspawnuję
Zapytanie, ile chcesz mu dać punktów życia, nie? 2 ruchu albo 3 strzały za 1. Damy mu mało. No aż tu się latarnia. I zadałem 2 damage'a w jednej akcji. Czyli punkcik. W jednej akcji zostałeś zadany. Tak jest, proszę bardzo. Pamiętaj, że przy swoim spawn poincie możesz się upgrade'ować też, tak? Tu też jest to oznaczenie upgrade'u takie same. Tak, właśnie dlatego chciałem się przesunąć, żeby zrobić upgrade, ale nie mogę, bo przecież musiałem, żeby mieć piercinga. Ja zadałem w jednej turze 5 tylko. No i to pamiętaj, że nie możesz liczyć miniona, tak? Nie, swoje liczę. Tak. Ale nie z jednej karty. Nie z jednej karty. Zadałbym 6, ale on miał tylko 5. Pamiętasz o tym cały czas, ale tam nie tak, ma ale tutaj buffa, nie miał debuffa żadnego. To musisz tam odpowiednią kartę wsadzać teraz też, nie? I nie, zostawię sobie ten jeden punkcik, będę miał 6 w następnej. I ja na koniec swojej tury też odrzucam jedną kartę jeszcze. Odrzucę tę kartę. I co, dociągamy do 4, tak? No tak, sprawdzamy kontrolę, nikt nie przejmuje tam kontroli. Czekaj, bo tu nie wkurzyłeś przypadkiem nikogo? Tak, ten będzie bił. Ten jest wściekły. I bije za 3. No tak, bo on nie może pojechać. To jest ten taki fajny, to do mnie wraca, więc mam go w nosie. No tak, ale straciłeś te 3 punkty życia niestety, nie? I w następnej turze on się nie aktywuje. No dobra. Nie wykonaliśmy żadnego questa stąd. Ja wykonałem tylko te podstawowe, więc to się nic nie zmienia. Dociągamy karty do 4. Tak, ja już mam. Dociągamy karty do 4. Okay. Po tym jak dobraliśmy karty, robimy slajda, spada nam karta, ja dostaję 4 energii, plus 2, no bo ulepszyłem się, to mam 6 energii. Pozostałe się przesuwają, no i zagrywamy jedną kartę. Ja gotowy. No, myślę, co ja mam zrobić. Masz? Tak. Dobra. 6. O, tak, 6 jestem pierwszy. Raz, 2, 3. A czemu sobie dodajesz 5, cokolwiek? 6, 7. Przepraszam. A nie tu. Ty już 5 sobie wziąłeś stąd, tak. ze spadającej karty. To jeszcze poczekasz na to 8. Na to 8 poczekam. Na to 8 jeszcze poczekasz, to tak nie działa. Na razie po prostu jesteś wolny. Dobra. To ja pierwszy jedę. Najpierw moje miniony. Mam miniona. To zrobimy tak. On w zasięgu 2 podkręcany strzeli za 4 obrażenia. 4. I to jest can't stop, won't stop jest mój. Już w tym momencie. O, może być nawet. Będę mógł go wystawić za chwilę. I czy ja chcę się nim ruszyć o 2? Tak. Tak, chcę się nim ruszyć o 2. Raz. I 2. Nie chcę się bić? To jest w tej strefie tutaj, tak? Mamy strzelania, nie odbicia się. O, możesz zajmować tę strefę? Tej strefy nie przejmujemy kontroli. Tego Nad tym kontroli nie przejmujemy. Tu się każdy może upgrade'ować zawsze. No ale na to pole dopiero wejdę do tamtej. Jeszcze w tej turze jej nie przejmę całej niestety. No i teraz ja. Ja pierwsze co robię, to wydaję 2 punkty doświadczenia. Dwa to za mało. Bo mamy te karty tu upgrade'u, które nam powiedzą, co będziemy mogli robić. 2 to za mało. 2 punkty doświadczenia. Tak, te karty są nasze zdolności specjalne. One jeszcze nie działają, jeszcze nic nie potrafią, ale za 3 lub 2 punkty doświadczenia mogę ja ulepszyć. Twoje są droższe, moje są za 2, twoje za 3. Moje są za 3, ja chcę te za 3 sobie. Okay. Te za 3 bym bardzo chciał. No to przetrzymam sobie jeszcze tego jednego. Może jakoś mi się uda. No, 2 damage'a jedną akcją. Może, wątpię. Dobra. Za 2 punkty energii, raz, 2, zagram sobie relik. I mój relik mówi, że mogę jako akcję, bo w momencie, jeśli będę aktywował tę kartę oczywiście nad relikiem leżącą, odrzucać 2 karty, żeby dostawać 3 pancerze. To ja aktywuję tę kartę za 2 energii, raz, 2. Ona daje mi dociąg 2 kart. Raz, 2. Te karty się po prostu tutaj, leją jedna za drugą. Nie Następnie mogę odrzucić 2 karty. Fajne to, że nie jesteś na głodzie i możesz cały czas coś działać. Tak. Cały czas coś możesz zrobić. W sensie, że karty ci dochodzą, nie? Że nie wiesz tam. I zawsze dosiągniesz do 4 na początku, tak? Odrzucać 2 karty, żeby dostać 3 pancerze. Raz, 2, 3. Teraz mogę strzelić o 1 w zasięgu 3. Zmiękłeś na stare lata. Tarczę zakładasz. I strzelam tylko 1. No patrz na go 1.
I on już cię nie lubi. I on już mnie nie lubi. Strasznie się na mnie wkurzył. Będzie chciał mi dać, po to mam pancerz. Aha, mogę ruszyć się o tyle pól, ile mam kart akcji na lewo od tej karty. Czyli masz jeszcze 2 ruchy. Czyli mam jeszcze 2 ruchy. A jeszcze się nie ruszałem. A chciałbym się ruszyć o 4. O 6. Mam plus 1 ruchu po udanym ataku. Który właśnie zrobiłem, tak? Zrobiłem udany atak? Tak. Zrobiłem. To się ruszę raz. Następnie ruszę się o 2 za te 2 karty leżące tutaj. Tu jest ściana? Tam możesz pójść, ale dalej jest ściana w prawo. Idę raz, 2. Teraz zagram za 0 punktów energii czar, który mówi, że następnym razem, kiedy się ruszam, to ruszam się o 1 pole dalej. Okej. I zagram za 1 energii czar, który mówi, że skaczę o 2. Czyli o 3. Skok może być nad ścianą. 2, 3. Poszedłem tutaj. Czyli ruszyłeś te tam 5. Czyli ruszam się 6 punktów. Łącznie. Nice. I wykonałem tego questa. Dostaję 3 punkty energii i ta karta znika do discarda. Znaczy nie energii, tylko 3 doświadczenia dostaję. I teraz mam 5 doświadczenia, z czego 3, bo stoję przy słupku, gdzie mogę wydawać doświadczenie. 3 wydaję tutaj i kiedy tu jest Danksa napisane, raz na turę mogę wykonać skok, który o tyle pól, ile mam tych ikonek wyłożonych na planszy. To są twoje te Vanmara, tak? Tak, i ja jeszcze kolejne 2 punkty doświadczenia wydam, żeby sobie aktywować, żeby zawsze mieć te ikonki. Przynajmniej ale pytanie. Dobra, te karty dalej będę mógł ulepszać na stronę, na level 2 i on ma do wyboru A albo B. I tutaj są różne zdolności A i B, drugopoziomowe, ale to dopiero jak się zapoznam z nimi, jak będę miał jakieś nowe doświadczenie. Skończyłem, jest na nie wkurzony ten chłopak, on może się ruszać o 2, albo strzelać o 1 w zasięgu 3, to jest podkręcany strzał. Ach, podkręcany, to dostrzeli. Dostrzeli do ciebie, za 1 ciach po tarczach. Dostrzeli, dobra. To co będę robił? Najpierw miniony się ruszają, tak? Tak, najpierw miniony. No to pójdzie gruby w takim razie. O 2 pola maksymalnie i ciach. Strzela. A nie, to jest ten chudy. To jest ten on albo idzie o 2, albo strzela o 1. Albo idzie o 2, albo strzela 1. No dobra. To pójdzie tu. To nie będzie strzelał. Ale on strzał 1 w zasięgu 3 stąd? Raz, 2, 3. Mógł strzelić do Konsta Płonsta. Ale nie zrobił tego. Nie zrobił. A nie, bo ty idziesz kontrolę tam przejąć. Będziesz mógł tutaj spawnować potem. Tak. Tak, bo tam jest ciebie 2. Ja tam nie wszedłem. Kiedy kontrolę przejmuję? Na koniec rundy dopiero. Więc nie wystawię w tej turze gościa. Nie tam. No właśnie, bo my tak coś robimy, niby coś robimy, ale sobie jeszcze nic nie zrobiliśmy krzywdy. Dobra. W ogóle się nie zbliżamy do zwycięstwa. Okej, ja odpalę tę kartę za 4. Raz, 2, 3, 4 i pofrunę sobie. Raz, 2, 3. Wiesz czego nie zrobiłem? Tego jeszcze nie wystawiłem. Konstapa nie wystawiłem. Chcesz to wystawiać? Nie, już nie wystawiłem. I wystawię sobie po pierwsze 3 engrama. Tak, pamiętaj, że ilość komponentów tych osobistych, jak engramy właśnie, jest limitowana. Można mieć maksymalnie 3 i 4 wystawisz dopiero jak ten zginie. Jak któryś z nich zginie. Wystawię tutaj z 2 życia. No się tam zabarykadowałeś ładnie. No, to wystarczy ich nie ruszać i nie będą stać do końca gry, co jest niefajne. Tak. Raz na to mogę go wystawić. I mogę na adjacent, pomimo ściany chyba. Ściana? Nie, to nie możesz tam. Przez ścianę nie możesz. Nie mogę? Ja mam napisane na adjacent polu? No, ściana sprawia, że nie jest adjacent. Jest surrounding, ale nie jest adjacent. A, czyli nie mogę tu postawić. To musiałem go postawić. Nie, dokładnie. Nie możesz tam postawić, no bo ściana, tu jest ściana, tak, nie Dobra. do końca ją widać, ale tu jest ściana, która sprawia, że nie masz adjacent. Słowa kluczowego. Tego nie wystawię. Nie wystawiasz go, bo mógłbyś go tutaj postawić, tak? Ja wiem, ale ten się zirytuje, go walnie, on dostanie tylko po to, żeby stanąć. Tak. No i zginie od razu, to I od razu zginie. Czyli nie ma sensu. Czyli nie stawiasz. Aktywujesz coś jeszcze? Tak. Nie masz, jeszcze tylko 1 punkt energii. Co ty chcesz aktywować? Tak, aktywuję. Ale wystawiasz nowego chłopaka swojego, tak? Znaczy nie nowego, tylko tego samego.
Tego Tak. grubego. Znowu tą stroną strzelającą, a nie chodzącą, bijącą. Tak. No z drugiej strony ma popychanie też, tak? Tak. Chcę, bo będę bił. No już jesteśmy gotowi, tu już mało co minionów zostało na planszy. Będziemy chyba... Przejmujesz kontrolę. Słuchaj, Czy ja koniec coś rundy, pokonałem? tak? Nie. Nie? Czy ja zrobiłem... Zebrać karty z ruchem, nie? Tak, Nie zrobiłem punktów. znowu. Możesz wydać. Mogłem dwa. wydać. Nie mogłem wydać, bo nie stałem tu. Nie stoję koło tego. Nie stoję koło latarni. Znowu nie Nie mogę stoję, wydać. wyszedłeś stamtąd. No trudno. Okej, to się deaktywuje w takim razie. Nie, to się później aktywuje. To jest aktywowane. Tylko zabieram sobie kontrolę nad tym. Na koniec rundy, tak? Przejmujesz kontrolę nad neutralnym spawn pointem. Okej. I teraz ty będziesz mógł tutaj wystawiać jednostki. Tak jest. Anektuję ten spawn point. No i dobra. Czyli co? Koniec rundy. Tak. Wychodzi nowy obiektyw. Co my tam mamy? Zaktywuj karty. 3 karty akcji podczas jednej rundy. Okay, No to ciekawe, czy będziemy mieli na tyle tych. Teraz zaciągamy karty. Ja to może będę miał. Raz, 2, 3, 4. Resetujemy, deaktywujemy wszystkie karty. Tutaj wchodzi mi 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, i się przesuwają. Hop. Ja dostaję 4 plus 2, czyli 6 energii do 7. Pom, pom, pom. Dobra, dam ci tak. Wymyśliłem. Dobra, mam. Muszę zrobić taką Ja rzecz. też, żeby coś bardzo nieefektywnego, ale mam jakiś pomysł. Może coś ciekawego z tego wyjdzie. To co? Obracamy? Tak. Raz, 2, 3, 0. 7. Aha, okej. Jestem pierwszy. I masz 1 i zrobisz ten. I zrobię 7. Wydam 7. Też 7 i zrobisz 3 akcje. Wydam 7. Aj. Dobra, czyli najpierw minionki moje. Ten chłopak strzela za 4 i pokonuje tego. No w końcu. Następnie aktywujemy się po kolei. Najpierw raz na turę mogę skoczyć o tyle pól, ile wynosi ilość moich tych ikonek z małpką. Są ikony Vanar. Dobra, i mogę wylądować na polu okupowanym przez inną jednostkę. Czyli skaczę o 2. Raz, 2. To zrobię raz, 2 i wyląduję tu. A nie zdać mu obrażeń? Nie. Nie, bo to muszę mieć specjalną kartę, która zadaje obrażenia. To tak samo z siebie nie. Czyli to użyłem, bo to raz na turę. Następnie mogę aktywować tę kartę za 1 energii i w zasięgu 3 strzelić o 1. Raz, 2, 3. Strzelę o 1. Może do ciebie. Nie ma zasięgu. Mogę najpierw pójść o 2. Okej. To pójdę o 1, tak? Bo to jest To w jest zasięgu dziura. 3. Ale jak poszedłem, to dostaję luta. Czyli mój kolejny ruch będzie o 1 mniejszy. Się zmęczyłem bardzo mocno. Czy ja tak, bo tu mam zasięg 2. Dobra. Strzelam cię za 1. Strzelam się za 1. No dobra, ja dostanę po prostu w czapę. W tarczę. tarczach, tak. W tarczę. Dobra. Następnie idę o 2. Aha, aktywuję kolejną kartę. Za 3. Raz, 2, 3. Tutaj mogę strzelić cię o 1 w zasięgu 2. To tak robię. We mnie znowu? Tak. Ciach. I dobieram 2 karty. Z tego. Zaraz się chyba dowiem, co się stanie, jak ktoś spadnie do 0 życia. Chyba tak, taki mam plan. Taki mam plan. Teraz jeszcze mogę się ruszyć. Ruszę się o 1 w twoim kierunku. Tutaj sobie stanę. A następnie aktywuję ostatnią swoją kartę. Za 3. Raz, 2, 3. I mogę wykonać skok o 1. Ale jeśli wskoczę na wroga, to ten atak, który tu jest napisany, zada 1 obrażenie więcej i we wszystkich dookoła. Bo on ma napisane, że bije we wszystkich dookoła. Pięknie. Czyli skaczę tobie na głowę. Aha. I zadaję 2 obrażenia tobie i wszystkim dookoła. Czyli tak a i gdzieś się odbij. Teraz chyba, zanim zacznie liczyć. Aha, ja skaczę tu i ląduję tu. Powrotem, tak? I teraz uwaga, licz ile punktów obrażeń zadaliśmy. Raz. 1 atakiem. Tutaj 2. Tutaj też 2. I tutaj. Nie, tu nie. Dlaczego nie?
Bo to jest przyległe do tego, gdzie Do skoczyłeś. mnie. Do ciebie. A, to ja tego nie zjem niepotrzebnie. Czekaj, nie wiem. Nie, czekaj, w ten i wszystkie dookoła. To jest splash Tak. damage. To, co ja biłem, plus wszystkie, czyli ten Ingram nie zginął. Tutaj Ten nie odejdę, zginął, tak tutaj właśnie. odejdę. O tym mówię, tak. Ten dostał 1. 1 czy 2? 2. 2. 2. I ten z tyłu też 2. I ten z tyłu też 2. Ja ciebie zabiłem do końca? Tak. No dobra, i co, koniec gry? Ile? 5. 5 jednym atakiem. 5 jedną kartą. Tak. I tobie jeszcze 2. Tak. To 7. Znaczy tak o, 2, 2, 1 i 7, tak. No to ja teraz się zastanawiam, czy którym ja chcę zrobić. Czy to, czy to. Chyba to mi szybciej zrobisz ty. Więc ja wypełnię ten. Tak. I dostałem Okej. 3 doświadczenia. I teraz słuchaj. To, co zdjąłem z minionków, to są punkty obrażenia, które z minionków zdjąłem, tak? Mhm. To ja to dostaję. No, To, co zdjąłem z ciebie, ja tego nie dostaję. Nie dostajesz. Ale ty zginąłeś. ja zginąłem. Nie macie na planszy. Nie mam W momencie, kiedy giniesz, dostajesz 1 żetonik. Pamiętaj, że zginąłeś. Kładziesz go sobie tutaj. Jak tutaj ląduje żeton śmierci, Mhm. to twoja baza dostaje tyle punktów obrażeń, ile tu jest żetonów śmierci. Czyli 1. Za pierwszym razem tylko 1. Okay. 1/12 w kierunku zwycięstwa. No, to będzie bardzo Pierwszy z dobra 12. rozgrywka. A, uwaga! Za każdym razem, kiedy zrobię atak z sukcesem, a to był atak i był successful, mogę ruszyć się o 1. Ja się wycofam. No i uciekł. To mi rozwiązuje dylematy. Następnie, jeszcze, zanim skończę, No, wstawimy sobie can't stop, won't stop. tu na spawnie. I tego też. Temu dużo. Temu aż tak dużo nie potrzeba. Wkurzam kogoś? Nie wkurzam. Żadnego agro nie robię. Koniec mojej tury. Ale poszalałem. Jestem zadowolony bardzo z ciebie. A ja nic nie mogę zrobić. Ty zaczynasz od tego, że się spawnujesz. A, tak. Co więcej, możesz mi się za plecami wyspawnować. I mogę ci za plecami To wyspawnować. jest twój punkt spawna cały czas. Tak. Tylko nie możesz na mnie. Nie? To jakby wiadomo, że na to pustym nie polu. mogę. Tylko. Tylko po co ty mi jesteś tutaj? Aha, ja jeszcze mogę odrzucić 2 karty, żeby dostać 3 pancerza. Przepraszam, na tej ostatniej karcie, którą aktywowałem. Ja cię położę na plecach, dostałem wtedy 3 gości w plecy, nie? Nie, jednego tak naprawdę, bo jeden wystarczy w moim przypadku. Gdzie ja się wyłożę? No dobra, pójdziemy tutaj. Okej, to ja zrobię... A, ja zrobię takie kamikadze, wiesz? Za raz, 2 odpalę w takim razie to. Przesunę się... A, jeszcze mogę za doświadczenie coś kupić. Dobra, to ja kupię za doświadczenie. Raz, 2 do góry. Za doświadczenie. 2 doświadczenia. Wykupię to, że wszystkie moje engramy są latające. Czyli one będą wszystkie plus 1 obrażenie zadawać. Chyba, to że jest dużo. zanim to zrobię, czy ja tracę lot po tym, jak sprawdźmy. Po tym jak zginąłeś, na pewno Tak. tracisz wszystkie relikty. No dobra, trudno. Tutaj. Z odrzutów. Tu się wyspawnowałeś. No i zaczynasz od tego, że... Że co? Aktywujesz minionki. To jest zawsze Tak, po spawnie patrzę pierwsza właśnie. rzecz, którą robisz, tak? Zabraknie mi jeden, żeby tego ubić, wiesz? Mhm. Myślę, jak to zrobić. Ale nie mam jak. Nawet jak cię zablokuję, żebyś nie wszedł, to ty skaczesz po głowie. Ja skaczę i Jeszcze przekakuję masz chyba- nad ścianami, mogę Ale ta skakać karta ci i- ucieka, tak? Ta, która bije wszystkich dookoła. Ta, która bije wszystkich dookoła. No niestety to jest ostatni raz, Schodzi, kiedy nie? ją użyję, tak. Więc można cię na przykład otoczyć. No dobra, walniemy w tym za 4 tego. Okej. To było jego. I ten walnie. Raz, 2, on też do niego dostrzeli. Ja wiem. Tylko jak go zostawi za bardzo, to no trudno, zabierzesz go, tak? No to ja przyjdę i go dobiję, no. To go tak zostawię. Ten nie pójdzie nigdzie. Tak. Tam miliony się poruszyły. Okej. To teraz ty Nie, pójdzie tak. się aktywujesz. Teraz ja aktywuję się, odpalam tę kartę za 2. Mhm. Już mam opłacone. Idę tutaj. Strzelam w tego za 1. Za 1 tylko. Tak. Bo mam tylko jeden symbol. Okej?
ruch i to. Jeżeli targetuję jednostkę w innej strefie, a ona jest w innej strefie, mogę przylegle do niej engrama postawić. O ty! Tu w mojej bazie? No bo nie Bez sensu, bo będę ona miał to nie- strzelać bazą, baza strzela. Baza za trzy. strzela, więc ale czy ty przejdziesz, tam możesz przejść, tak? Przez siebie też można, przez swoje, przez przyjaciół też można przechodzić, z tego co pamiętam. Pamiętaj, że tutaj ja mogę przechodzić przez swoje przyjazne jednostki, przez wrogów nie można, ale przez przyjaciół. Nie mam kart, które biją tymi engramami, wiesz? Nie doszło mi żadne do tej pory, wszystkie są tu. No to niestety gra. Dramat. No ale to dlatego możesz odrzucać karty na koniec No. tury, tak? I możesz odrzucać wszystkie do zera, dociągać 4 i kopać w kierunku tych kart. I nie mam ani symboli, ani nic. Tak, kosztuje 4. Ustawimy. Bez sensu, absolutnie gram, no ale trudno. Nie, dobrze zrobiłeś. Oj, bardzo dobrze zrobiłeś. Tak, i jeszcze mam Niestety do wydania tak. 4. A te moje karty po prostu nic nie robią. No dobra. To jest koniec mojej tury. No kurde, dobrze zagrałeś. Na koniec twojej tury wkurzają się na ciebie. Ten się wkurza, bo ty go biłeś. Tak. I on chce No zbić cię. Jeżeli pójdzie o Ja to 3... nie wiem, strzelam, to trzeba od niego A to minąć. nie ma znaczenia. On zawsze chce czempiona zabić. Ale nie dobiegnie do czempiona, dobiegnie. żeby go uderzyć, bo ja mu stoję na drodze. To cię uratowało. Mhm. W takim razie biegnie tutaj i zabija tego. No dobra. On zabił tego. Kogo? Tego, który nie jest twój prywatny? Tak. Zabił Wardena of Noc. Warden of Noc wylatuje z gry. Już No, nikt go nie trudno. przejmie. To może i dobrze. Odrzucanie Sprawdzamy kart. kontrolę. Raz, Ja mam. 2, 3. Ty masz 4 jednostki w tamtej strefie, Tak. więc to jest twoje, tak? Na koniec tu jeszcze mogłeś sobie odrzucić karty. Czy ja zrobię jakiegoś tego? Questa? 2 obrażenia jedną akcją? Nie. Nie latam, więc nie Nie. mogłem. Nie. Same na Mogłem, damage leżą przepraszam. akurat. Jak zrobiłeś 2 obrażenia? Lot sobie wziąłem. I co? Bo poruszyłem się stąd. Byłem w izolacji, bo nie było engrama koło mnie. Wziąłem lot No i co? i potem uderzyłem, a już byłem w locie. Ale co uderzyłeś? A więc uderzyłeś Tego, za 2. Za 2, a nie za 1. O, tak, widzisz? Co, że tak robię, ale jeszcze mało znam. No w grę. porządku, jasne. Czyli dostajesz jednego I dostaję XP-ka. jednego, tak, XP-ka. O, dobra. Proszę bardzo. Pamiętałbym o tym, jakbym miał to, sprawdzał te... Odrzucałeś karty na koniec No tury? właśnie tak, odrzucam wszystkie 3. Dobra, to teraz zaczynamy nową rundę i odświeżamy tutaj questy. Dlatego wypełniłem, więc wychodzi nowy. Nowy quest mówi, że na koniec tury bądź stykaj się z 2 lub więcej wrogimi jednostkami. No tobie to się To uda, chyba tobie to się opłaca. kolejny No. dla mnie quest. No ja mam farta. Resetujemy te karty, dociągamy do 4 I slajd, tak? i robimy slajda. Ja dostaję 5, czyli 7 Dostaję punktów raz, energii. 2, 3, 4, 5, 11. Jedną zagrywamy. Mam Okej. 4. 3. Będziesz pierwszy. Jestem Nie, ty masz 11 punktów energii, czy mi się Tak, tylko wydaje? Tak. Pamiętaj, że jedną kartę aktywowałem w tym turze, bo nie miałem co... Zamieniam kolejność. Bardzo się boję tej rundy. Nie ma się co bać. Najpierw miniony. Masz Miniony. jednego miniona na planszy. Który może Zdejmie tego. dobić przeciwnika. Dobra, tutaj. Dobra. On bije za 3, tak? No to dostawimy tego. Ale chodzi tylko po prostu. No nie szkodzi. Oznacz, że to jest twój. Aha, myśmy pierwszy znaczy tę taką obwódkę dostał. Nie wiem, ten pierścionek chyba powinien być wyżej podstawy. No, tak, faktycznie. To dam, przepraszam. Będzie lepiej widoczne. Jest lepiej widoczny, jak jest na samej górze. No, bo tam się gubi pod tą ilością życia. Zresztą też łatwiej życie ściągać. No, dobra. Tu się wyspawnował, Tu się okej. wyspawnował. Ale on nie aktywuje się. Nie Teraz aktywuje ty się. się To się aktywujesz. aktywuje, chciałem uderzyć. No dobra, za 2. Raz, 2. Aktywujemy tę kartę. Ciach. Z tej karty wybieram tego engrama i on bije wszystkich dookoła za 2. Nie, za 1. Jak dookoła. To nie jest dookoła siebie, Wszystkich, z którym się styka, tylko no. cel i chyba ten cel
Nie, wszystkich, z którymi on się do styka. siebie. Tak, tak. Za 1 niestety bije. Okej, czyli walną w tego. To ten engram czy ten engram? Który to zrobił? Myślę, który. Znaczy ten tak czy siak dostanie. Za co? No bo to nieważne, czy do tego engrama wybrać, czy tego, to ten Tak, dostanie za 1. To w tamtego chciałem być, tak. Tamten. Dobra, i to są twoje, to są dla ciebie punkty. Tak. Ciach. Punkty hapeków. To jest raz. Dociągnę kartę z tego. Oraz... Intruder Alert się tak nazywa. Tak. Mogę uderzyć za 1 engramem. Engramem, bo to jest w końcu czerwona karta, tak? A twoje czerwone karty mogą atakować. Możesz używać ataków z czerwonych kart do atakowania engramami, a nie... I on uderzy ciebie w takim razie za 2. Kto? To nie jestem ja, to jest jakiś minion mój. Raz, 2. No. Czemu za 2? Bo ja mam... To ja biję. No i co z tego? Ja mam lot. A gdzie to jest napisane? Który to jest atak? To jest ten atak? A to jest napisane, że we wszystkich dookoła. Czyli znowu bierz za 2 w tego i za 2 w tego. Tak. Weź 6 obrażeń z jednej karty w tym momencie. I 4 obrażenia jedną akcją. Ale to nic nie zmienia. Na razie damy tam, tak? 6 obrażeń z jednej karty zadałeś w tym momencie. Tak? No tak. Raz, tak. 2, 3, 4, 5, 6. 5 obrażeń. Ale tak. 6. Bo to było we wszystkich za ale 1. to było za 1. Aha, 2, tak. Tam było 2 gości. To oznacza od razu, póki pamiętasz. Może za 9 pójdę. A przez całą turę za 9? A czekaj, to nie znaczy, masz rację. Może zrobisz jeszcze 3 obrażenia. Się nie ma za bardzo skąd, wiesz? Nie ma tu punktów. Tu biję za 1, ale ktoś, z kim się stykam. Mogę podlecieć, to nic mi nie da. Chyba będzie koniec. Okej, kisisz tę energię całą, tak? No nie mam kart na ręce, nie? Rozumiem. Dobra, nie wkurzyłeś żadnego przeciwnika, no teraz ja, tak po prostu. Tak. Okay. Najpierw moje miniony. A zaznaczam tam tego 3 pedeki. To oznaczasz, tak? Tam, no to proszę bardzo, 3 pedeki do ciebie. Nie wiem, czemu ty oddajesz pedeki zamiast... Nie wiem, co się dzieje. Biorę 3 pedeki, raz, okay. 2, 3. Dobra, no to oznacz swoim słupkiem, że wykonałeś to. Bo ja już teraz nie dostanę 3, tylko 1 ewentualnie. A najpierw moje miniony. Wściekły, ten co się wierci, no on po prostu jedzie do przodu i atakuje w to. No dobra. Weź sobie to zabierz. To nie jest minion, ja nie dostaję tych. Nie dostajesz punkciku z mego engrama? Teraz ten się rusza o 2, czyli pójdzie o 1 sobie tutaj i strzela do ciebie za 4. No. Chrzcink. Żetonik. Dostajesz żetonik, że zmarłeś i 2 rany w domek. Zwierzę też? Nie, zwierzę też idą do śmietniola po prostu. Ale to przegram. Dobra, teraz mogę tym się ruszyć o 2 po prostu. Raz, 2. I to były moje miniony, to teraz ja. Ja osobiście. To co ja moją małpą osobiście będę mógł zrobić? Nie wiem, czy nie pójdę wydać tych 3 punktów doświadczenia po prostu. Czy ty jesteś na lower ground niż ja? Ty jesteś na low ground. Ja jestem na też low ground. A, ja byłem chyba na high groundzie tutaj. To jest low ground? To jest low ground. Teraz nie pamiętam. Ja non-stop o tym nie pamiętam. Ja też, ale ja pamiętam, że latam jestem na high groundzie. Już tak, latałem. I tylko to pamiętamy. A to jest ważne. To jest ważne. Czy ja chcę odrzucić 2 karty, by dostać 3 pancerza? Bardzo tego chcę. Mam 2 ikonki. To są 2 obrażenia. After dealing range damage, you may immediately jump on that unit. Pięknie. To jest pasywka. Dobra, czyli tak, ja za 3 punkty energii, raz, 2, 3, aktywuję tę kartę. Ona mówi, strzel w zasięgu 2 o 1, ale najpierw mogę iść o 2. Raz, 2. I teraz strzelam o 1 w zasięgu 2. Strzelam w tego gościa o 1. I tu mam pasywkę, że za każdym razem jak zadaję range damage, to mogę natychmiast skoczyć na tę jednostkę, do której strzelałem. To skacze ci na ryj? I od razu za 2, tak? Nie, on nie bije jak skacze. Okej. Skacze ci na głowę i ląduje tutaj. Tu
Nawet nie. Wiesz co, ja wyląduję sobie na spokojnie. Potem jak skoczyłem ci na głowę, Może tu to wylądowałem tutaj, a teraz bazy nie widzę. Ale po ataku z sukcesem, a to było za atak, mogę wykonać ruch o 1. I teraz aktywuję tę kartę za 1. Aha, tu jeszcze miałem dociągnąć 2 karty. O. Raz, 2. I po tym jak dociągnąłem te 2 karty, to mogę odrzucić 2 karty, żeby dostać 3 pancerze. Raz, 2. I dostaję 3 pancerza. Raz, 2, 3. Niezniszczalny. Okej, to była ta karta. Teraz aktywuję tę kartę. Za 1. I ona mówi strzel o 1 w zasięgu 3 ode mnie. Raz, 2, 3. Strzelam w bazę o 1. Aktywuję też tę kartę za 2 energii i strzelam w zasięgu 3 o 2. Znaczy o tyle, ile mam ikonek różnych. Mam jedną, 2 różne ikonki, czy jeszcze 2 w bazie. Wciskam i dociągam jedną kartę. I zagrał sobie jeszcze relik za 0. Darmowy? Tak. No kurde. A to on zadaje, że się nie może ruszać ktoś, tak? Zagrałem, żeby zagrać. No okej. Znaczy ja skończyłem, ja byłem drugi. Sprawdzamy, kogo jest więcej tutaj. No cały czas ciebie. Nie. Mimo, że ja już jestem jednym, ale tylko jednym. No i tyle. Karty się deaktywują. Ja znowu odpaliłem wszystkie 3. A, czy ja coś zrobiłem ciekawego? No to zrobiłem, nie? 2 plus damage single action. Zrobiłem. Bo 4 damage nie zrobiłem. Ale to jeden ekspert na sobie wezmę. Ty odpaliłeś to. To znika. Dociągamy jednego nowego. Jaki jest ten obiektyw? Skończ turę w strefie z 3 lub więcej przeciwnikami. A tutaj jest przyległy do 2 lub więcej. Czyli to, no, niby dla mnie, ale nie zrobiłem tego. Dobra. Dociągnąłeś kartę do 4? Jeszcze muszę odrzucić, wiesz? No to na koniec swojej tury odrzucasz, a nie na koniec. A, to już odrzucałem, to już mam wszystkie. Tak. Dobra, czyli co, slajd? Ja dostaję 6 plus 2 to jest 8. Ja 8, czyli 9. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17. Te się przesuwają. Dobra, muszę zrobić tak. No, ja muszę zrobić tak. Gotów? Tak. 3. Och, kurczę, nie tym razem 8. Okej. No dobra. Czy ja pierwszy? Teraz mam najpierw moje latania, minionki. wiesz? Niskie. Najpierw moje minionki. Ten pójdzie o 2. Musi? Może strzec tam. Raz, 2. Aha, bo chcę przejąć ten. I strzeli za 4 do tego. To jest. Ten strzeli w tego za 2. No to już. Znaczy za 1. To jest akurat, żeby go pokonać. Ja zabieram te wszystkie punkty życia. I też jego. Będę mógł go zespawnować. Teraz ta kulka się odpala, jedzie o 3 pola i zadaje 3 obrażenia. Okej. To były moje miniony. Teraz ja. No dobra. To co? Odpalamy to. Aktywujemy za 2. Raz, 2. Zadaje obrażeń tyle, ile mam różnych ikonek. Mam 2 różne ikonki, 2 obrażenia w bazę. I dociągam jedną kartę. I teraz tak, po tym jak zada... A to jest pasywka, tak? Okej. To po tym jak ręcz, to coś tam. 4 zostały, to ja ci zadałem 2 rany teraz zadaję. Jeszcze? Drugi raz? Tak. Z drugiej karty. To mi też kosztowało 2 energii. No i co? Po tym jak zadałem ręcz atak, to mogę natychmiast skoczyć na tę jednostkę, na której zadawałem obrażenia. Tylko nie mam tych obrażeń za skok cały czas. Ale na bazę skoczysz? Tak. O tyle, o 4 polaż? O 3 razy? Skocz dokładnie na tę jednostkę. Tylko to mi nic nie daje. Nie robię tego. Została mi jeszcze jedna karta do aktywacji i ja ją zaktywuję za 1 punkt energii. Aktywuję tę kartę i ona mówi, że mogę w zasięgu 3 zdać jedno obrażenie. Ty masz 2 punkty obrażeń jeszcze na wieży, tak? Ale ja mam zdolność, raz na atak mogę wydać 2 obrony, żeby zwiększyć ilość obrażeń o 1. Wydam 2 punkty obrony, które mam, zwiększam siłę tego ataku o 1, więc on bije za 2 i strzelam w twoją bazę za 2. I to jest, proszę pana, smutny koniec.
Nie wiem, czy taki smutny. Ty się cieszysz. Ja tam się cieszę, bo zostałeś pokonany. Gra kończy się natychmiast. Jak tylko jakaś baza zostaje zniszczona. No chyba taki jest w zasadzie cel tej gry. Taki jest cel. Sudden death. Graliśmy w Tower Defense'a. Ty swojego Towera nie wydefensowałeś. Robiłem co mogłem, ale ta moja obrona się nie polegała na obronie. Polegała na ataku w środku pola, które tak, nic nie robiło. Przejąłeś. Mi się... Dziękuję. Kurde. Fajna gra. Jak ci się podobało? Wiesz co? Przegrałem, No. ale mimo wszystko bawiłem się dobrze, bo to super gra jest. Mi się świetnie bawiło. Świetnie mi się bawiło z tobą. Tak. Powiem ci, wiem, gdzie grałem źle. Po drodze się zorientowałem. Nie za bardzo było jak z tego już wyjść. Wynika to po pierwsze z nieznajomości gry jeszcze u mnie. Tak. Ja oszukałem cię raz. Zobacz, raz dostałem spętanie i zapomniałem jeden ruch u mnie zrobić. Prawdopodobnie przez to. Pewnie by ci starczyło. I powiem ci, że ta gra wymaga dużo nie trudnych decyzji, ale takich naprawdę przemyślanych. Ale przede wszystkim tych decyzji masz dużo do podjęcia. Tak. W każdej swojej turze i one są strasznie interesujące. Tak. Dużo od nich zależy. To nie jest tak, że to nie ma znaczenia, którą kartę ja położę. To ma znaczenie, którą kartę ja położę i w jakiej kolejności, i którą uruchomię. Tak. I czy będę miał inicjatywę. To jest satysfakcjonujące, jak ci i się czy za 3 tury ta karta mi, wiesz, jeszcze da moc, bo da mi, wiesz... Bo ona nie dość, że działa w momencie, kiedy ją wykładasz, bo daje ci inicjatywę, potem możesz z niej korzystać 3 razy, ją aktywując. I to też jest kwestia tego, czy ją cię stać. Będzie na nią, czy cię nie stać, będzie na nią, żebyś miał na tyle energii. A na końcu jeszcze ona wygeneruje ci te punkty energii, uciekając z planszetki. Bardzo długo te karty mają wpływ na to, jak będziesz grał. 3 tury tak naprawdę, nie? Dokładnie. Niesamowite to jest. Podoba mi się bardzo. Super sprawa. Trzeba dokładnie przejrzeć sobie to, albo nawet samemu skonstruować ten deck, bo bardzo dużo rzeczy to jest bardzo ważnych. Ja już się cieszę na samą myśl o tym właśnie, że te deki i talie można sobie konstruować, wybierać samemu, jakie chce się, dostęp do jakich akcji chce się mieć, do jakich kombosów, które potencjalnie można potem złożyć. Mieć na to wpływ i po prostu samemu to opracowywać, samemu to wymyśleć. Oczywiście w tych ograniczeniach, które gra na nas nakłada, że tam ikonki są tych klas i tylko z tych kart można korzystać, ale tych kart jest dostępnych w pudełku więcej niż daje sama postać, niż jest w tej talii startowej. Jest osobna talia, z której można korzystać podczas konstruowania talii. Zwróć uwagę, że postaci my dostaliśmy 4 tutaj w tym pudle do testowania, tak, w tym prototypie, ale postaci będzie 9 i one będą już mieszać między sobą traity. Traity w ogóle w tym momencie dostępne są poza 4 klasami. Bo my teraz mamy 4 rasy. 4 rasy. I każda ma 2 klasy i one są unikalne dla każdej postaci na razie. Co więcej, w instrukcji jest opisane 10 traitów, gdzie nasze postaci korzystają tylko z 8 tak naprawdę, tak? Więc te 10 traitów mieszane między 9 postaciami, one się będą powtarzać. Każda postać będzie przychodzić ze swoją talią startową, ale już tych kart, nawet z tych talii startowych, będzie można używać do konstrukcji talii dla innych postaci, dla innych czempionów. Mnóstwo tu widzę pola do kombinowania i do regrywalności też, tak? Decyzje już są, zanim siądziesz do stołu w ogóle, no tą talię trzeba złożyć. I to jest zaleta deck construction, tak? To niesamowite. Konstrukcji, tak jak grasz w Arkham Horror i tworzysz własną postać, tak samo w Trials of Maya będziesz mógł tworzyć własną postać. Świetna sprawa. Co więcej, tę postać w trakcie gry rozwijasz. Wypełniasz misje, cele te poboczne, które są wspólne i dostępne dla wszystkich, zbierasz punkty doświadczenia i albo odblokowujesz sobie statystyki, polepszasz, albo odblokowujesz te zdolności specjalne, które też zmieniają, dają ci więcej możliwości, zmieniają twój dostęp do arsenału możliwości, jakimi dysponujesz w trakcie gry. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Naprawdę. No, niesamowite rzeczy tutaj można wykombinować, naprawdę. Tak, zwłaszcza, że my też różnią się te postacie tym, co mamy w taliach, więc co innego robiliśmy, tak? Ja starałem się biegać, skakać, być blisko w zwarciu, żeby móc bić wielu naraz dookoła siebie, przeciwników. No ty z kolei próbowałeś korzystać z tych swoich engramów, tak? Żeby polecieć gdzieś wysoko, daleko i strzelać za pomocą engramów. Ale źle nimi grałem ewidentnie, bo one do czego troszeczkę inaczej służą, one powinny
One dlatego mają tylko 2 życia, bo one potrafią bardzo mocno uderzyć, jeżeli ja dobrze skonfiguruję akcję. Bo ty możesz strzelać tak jakby poprzez nie, tak? One mogą być twoimi takimi portalami, awatarami, z których strzelam. I tam się naprawdę da wyciągnąć duże wartości. Z czego duże wartości to mówimy z naszego doświadczenia, ale 4 to jest już bardzo dużo w tej grze. 4 jest dużo, no podstawowe ataki biją za 1-2. I to da się robić tak naprawdę, moją postacią przynajmniej, da się to robić u ciebie na polu. To jest fajne. Tak, że wystawisz tę gramy tam daleko, sam sobie zostaniesz z tyłu i będziesz mimo wszystko mógł gdzie indziej na planszy po prostu przeszkadzać, tak? Już pomijając to, że one strasznie mi wkurzały te twoje gramy, bo musiałem przez nie przebijać, żeby móc przejść, dojść dalej. I też się trochę bałeś, co one mogą zrobić, bo to... Tak bo nie wiedziałem, jakie karty masz w ręce, tak? Ja pamiętałem z poprzednich rozgrywek, że ty potrafisz korzystać z nich mocno, no tym razem ci karty nie doszły. Ja bardzo mocno kopałem za kartami. Też pozwoliły mi na to zdolności moje, że mogłem dobierać więcej kart i odrzucać karty, żeby jeszcze coś z tego dostawać. No, ja jestem gdzieś w 2/3 talii, wiesz, i wydaje mi się, że... Ja się przekopałem przez swoją całość. Że tu jest bardzo ważne, żeby się przez tę talię przekopać. Jeżeli będzie okazja, to dociągać te karty. I szukać tego konkretnego kombosa, który bierze ci się momencie, tak? Które złożysz z tymi, które już czekają. I on może czekać nawet 2-3 tury. Może. Tak? Ale potem jak zrobisz tego kombosa i się uda, że ta karta z tą pasywną umiejętnością połączy się ze zdolnością tej karty i ten atak będzie mocniejszy. Wszystko oczywiście zależy od układu na stole, kto jak stoi, czy w lewo, czy w prawo, bo gra jest bardzo taktyczna. Mój lubi strzelać przez kilka postaci naraz. Tak. To jest jego bardzo mocna cecha. I to też nie jest łatwe, żeby sprowokować wrogów, chociaż ja tu stoję w tym momencie już tak. Sprowokowałem cię, tam stał wcześniej engram, do którego wszedłeś, go zjeść, ale stanąłby drugi obok i poleciałby laser z oczu engrama. W pewnym momencie wydawało mi się, że bardzo, bardzo długo ta gra będzie trwała, bo my po kilku rundach mieliśmy nienaruszone te nasze bazy. Zresztą moja pozostała nienaruszona do tej pory, ale twoja jak zaczęła się sypać, to się posypała. I to szybko. Ty nie miałeś jak mnie powstrzymać, ja po prostu stałem i biłem w twoją bazę. Wyszedłem do przodu, odsłoniłem całkowicie bazę, a mi się udało przeskoczyć tylko i wyłącznie tym swoim grubaskiem. Nie? Ta moja małpa po prostu potrafi skakać i omijać. Resztę sobie czyściłem tutaj przyjaciółmi z tyłu, tak, żeby zabezpieczać tyły, a grubasek, który miał pancerz, nie bał się aż tak bardzo. Tak. Zresztą tutaj śmierć postaci aż tak bardzo nie boli. Nie. Bo po prostu się wyspawnujesz. Wyspawnujesz się, tak. Stracisz reliki oczywiście zagrane, no i w tym trybie stracisz też za pierwszą śmierć 1 punkt życia, za drugą śmierć 2 punkty. Mnie najbardziej to bolało stracenie lotu, bo ten lot mi dawał bardzo dużo, bo ja czymkolwiek... ale to odzyskać lot wystarczyło 1 punkt ruchu zużyć, żeby odzyskać lot, tak? No, bo ty pierwszym krokiem możesz zacząć latać. Ale ten ruch nie jest taki tani, albo nie jest taki łatwy. Nie ma go aż tak dużo, co nie? Tak, to nie jest tak, że się biega po 5,5 po tej planszy. No jest tak, bo biegłeś 5,5 po tej planszy, ktokolwiek oglądał. Ale to za pierwsze karty mnie to kosztowało, tak. No. To prawda. Ja miałem bardzo dużo energii, ale dlatego, że miałem karty, które mi się nie skombowały, albo po prostu nie znalazłem Tobie nawet zastosowania. Ty masz w tym momencie 17 energii niewykorzystane. To jest... Myślę, że świadczy to o tym, że coś nie do końca że coś ci nie poszło. Coś nie do końca zagrało, bo nawet nie miałeś na co tej energii wydawać. Tak, miałem różnie rzeczy. Ale to ja po prostu, że grałem ewidentnie. Ale też zagrywałeś karty, które ci dużo energii dawały, bo tu widzę, leżą 7 i 8 po prostu. Tak. U mnie leżą 0 i 3. Ja nie wiem, czy tak to jest konstruowane, te deki początkowe, że ja mam tak dużo. Bo ja mam bardzo dużo tutaj. 8, może 5, jeszcze nie 6, kart, 5, 6, 5, 6, 0, 4, 6. Ja tak za dużo nie miałem tych trójek, słuchaj. 7, 0, 3. A reszta 6, 7. Masz półtali. No, trzeba było się przez nią Ja wiem, że mam i drogie karty, te 8, ale mam też 0 i 1 i z chęcią korzystałem z jednych i z drugich. No, już potem już mi aż tak mi zależało, miałem te +2. To jednak odblokowanie sobie zdolności większej. Wygrałem tylko raz inicjatywy chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, ja cały czas tańczę karty. A jak już miałem szansę na wygranie inicjatywy, to jednak nie, bo był remis i ten pierwszy remis wygrałem. I ten pierwszy remis wygrałeś ty. Super mi się grało. Jest kilka trybów w tej grze, bo my graliśmy na taki najbardziej podstawowy, gdzie walczymy o zniszczenie wieży przeciwnika. Można też grać w trybie takim, gdzie się biegnie na polowanie na miniony i te miniony się spawnują i przechodzą i po prostu się ścigamy, kto więcej minionów pozabija, ale też wystawiając własne miniony i tak dalej, i tak dalej. To jest taki free for all, tam można zagrać też w 3 osoby, w 4 osoby i po prostu ścigać się każdy sam. Można w ten tryb z wieżami grać drużynowo, 2 na 2. 2 na 2, no, tak widziałem. Co więcej, są zapowiedziane, ale jeszcze w naszym prototypie nie zostały nam pokazane tryby kooperacyjne i solo.
Solo, wiadomo, To... brzmi świetnie, super interesująco. Ja się będę przyglądał na kampanii. Niech wyślą zasady. Dokładnie, będziemy się domagać zasad jak najszybciej solo i ewentualnych komponentów, żeby dograć też solo, sprawdzić, zobaczyć, bo ta gra jest bardzo interesująca. Tak. Po prostu. Naprawdę. I ona jest krzykliwa, jeśli chodzi o wygląd, bo jest bardzo odważna ta ilość czerwieni na stole. Ale to nie przeszkadza jakoś tak super specjalnie. To nie jest brzydkie. To nie jest dużo czerwonego, różowego, ale to jest... Te grafiki są ładne. Tak. Plansza jest ładna. Na kartach, słuchajcie, te grafiki, one na pewno się powtarzają, bo i karty się powtarzają, ale jeśli karta nazywa się inaczej, to ma inną grafikę i te grafiki są ładne. Bardzo mocno podkreślali, że nie ma udziału AI przy tworzeniu gry. Tak. Ponoć tutaj wszystko zostało wymyślone, narysowane, namalowane, zaśpiewane po ludzku. Planszówka jest ostatnim aktywnym, bo pewnie mają jeszcze inne projekty do tego świata. Ponoć 3 planszówki nawet mają być. Ale planszówka jest najnowszym pomysłem na ten świat, bo są i książki. Filmy ponoć nawet są. Audiobooka można posłuchać. Który czytał Mr. Anderson. Pan tak. Hugo Weaving. Elrond czytał, słuchajcie. No tam jest duży rynek, więc na pewno się tego dużo sprzedało i odsłuchało. Ale to nie tylko jak z tego co wiem, te i książki zostały przetłumaczone i wydane na wiele językach i to w Stanach i w Europie też ponoć. No najwidoczniej nie jesteśmy aż tak trendy, jeśli chodzi o popkulturę, bo ja nic nie słyszałem wcześniej. Ja też nie słyszałem. No, kultura indyjska jest u nas chyba po prostu w Polsce i w Europie trochę jest wycofana. No całkiem ta niedoceniana. Południowoazjatyckie podejście do kultury ogólnie jest mało propagowane w Europie. Tak. Także super, że przez planszówki nawet możemy mieć dostęp. A tam się ewidentnie z tym dzieje bardzo, bardzo grubo. Nie? Dokładnie. Ale naprawdę, tak jak wcześniej już mówiłem, że będzie okazja trochę łyknąć tej kultury. Jak zobaczyłem te figurki, no mówię, pachnie Indiami. Znaczy w sensie, że wyglądają jak Indie. Tak, ale też grafiki na kartach też są... nazwy, są inspirowane. Mój się nazywa Maurabi. A to też, to na pewno. Twój się nazywa jak? Nie pamiętam. Mój nazywa się Danksa. Tak. I jest rasy Vanar. Tak. Mój jest rasy Garuda. No to takie są rzeczy. Tak mało wiem o kulturze i legendach, podaniach Indii, hinduskich, że ja nie wiem, czy to jest wymyślone na potrzeby gry tylko te rasy, czy one są naprawdę zakorzenione, czy to jest taka strzyga indyjska. Nie wiem. Ja w tym widzę hinduski pazur, że tak powiem, ale na pewno, generalnie w Europie wizja tego, jak jest w Indiach, to się skończyła na Kiplingu i wszyscy myślą, że tam jest tak dalej, jak pisało Księdze Dżungli. Tak, że się na słoniu jedzie. Tak, że się na słoniu jeździ. Przepraszam, ale to takie jest nasze pojmowanie. Niestety. Turyści pewnie jeżdżą. Trzeba pojechać, zobaczyć, bo nie wiem, jak tam jest. Albo pograć jeszcze w Trials of Maya. Albo mamy książkę, książkę pokazać, bo jest naprawdę, słuchajcie... Dostaliśmy Seed Takes Root, to jest pierwszy tom, też chyba z 3 planowanych, też książek napisanych przez Zaina Memona i Ananda Gandhiego, czyli autorów gry planszowej, w którą graliśmy. I to jest, słuchajcie, to jest fantastyka, po prostu. I to jeżeli oni sami tę grę wymyślili, pisząc tylko książki... I kręcąc filmy, bo Anand Gandhi jest reżyserem. No tak, ale ta gra jest przyjemna, porządna, fajna. To nie jest pierwsza planszówka tych twórców. Tak? Tak. Czyli coś wiedzą na ten temat. Dokładnie. Zain Memon wcześniej opublikował, zresztą to też wyszło na jakichś wspieraczkach, grę pod tytułem Shazn. I to była taka gra polityczne Aera Control. I ona też była bardzo, bardzo interesująca. Kurde, to też mnie takie ciekawe. Tak. Bo my nie wiemy nic o Indiach, znaczy nic, może nie, że nic, ale może tam to są nazwiska w świecie gier planszowych. My się spotkaliśmy pierwszy raz z naprawdę dobrą produkcją. Wygląda to superasto, jeśli chodzi o samą produkcję gry. Wiadomo, przypominam, prototyp, to finalnie nie będzie tak wyglądać, bo nie może być zrobione w fabryce, a nie w domu, ale przystaweczki, żeby się słupki nie przewracały,
Są Tak. wymyślone. To, że te końcówki są na magnesie, żeby oznaczyć, co jest czyje, przepraszam, tu się nie przyssała przyssaweczka. To, że są nakładki i te słupki mogą być albo tylko od upgrade'u, albo tylko od spawna, albo od upgrade'u i spawna w ten sposób, no to jest ciekawe. No to fajne, takie oryginalne rozwiązania. One tak na samą grę wpływu jako tako nie mają, bo to żetony by załatwiły tę samą sprawę. To jest taki miły dotyk, że tak powiem. Ale to jest widać z daleka. Ale to W widać z którym daleka, miejscu nie? jest ten spokój. To nie jest kolejna rzecz. Bo niektóre rzeczy są mało widoczne na planszy. Oznaczenia, czy to jest high ground, czy nie high ground, tak? Czy wysoka Tak. pozycja, czy niska. Przyssawką są, albo nawet figurką stojącą, są zasłonięte, ich nie Tak. widać. My o tym zapominaliśmy non-stop. Kto stoi wyżej, kto stoi niżej, tak? Tak. Bo mamy te duże, bo to rozmiarowo są duże sztony, które mają jeszcze górę punktów życia pod spodem i to ma prezencję na stole, no ale też utrudnia czytanie planszy. Na szczęście to akurat wysokie i niskie tereny są też oznaczone kolorystycznie w tych sektorach, bo te niżej położone tereny są ciemniejsze, a te wyżej są jaśniejsze. I to da się, no, jak Ale to już wiedział, to też, biorąc pod uwagę, jak duże są figurki, jak duże są sztony, no nie jest łatwe. Nie jest łatwe. Ale są też ciekawe rzeczy zastosowane, typu ta podkładka oznaczająca, że ten minionek jest twój albo mój. Tak. No słuchaj, minionki w grach generalnie, jak są, to albo są neutralne, albo są złe po prostu i są przeciwko wszystkim, albo ktoś je kontroluje. A tutaj one są i złe, i przeciwko wszystkim, i neutralne, i jeszcze my je możemy kontrolować. I co więcej, jeszcze sobie zabieramy kontrolę nad nimi. To jest nowe. To jest inne, to jest ciekawe. Też nie spotkałem to wpływa bardzo mocno na dynamikę też gry. I ja mam trochę, tu jest mój zarzut taki, że ja się trochę boję, że jak będziemy sobie podbierać te minionki, to pamiętaj, że jak ty mi zabierzesz jednego, to różnica między nami się robi 2. Tak naprawdę. Ale też pamiętaj, że ja wystawiając kolejne 2 minionki, ja muszę te punkty życia, które mam dostępne, rozdysponować między nie. No, ja Więc ja też bardzo możliwe, że ja go wcale nie wystawię, tylko zrobię sobie jednego grubasa wielgaśnego, bo wolę mieć tego silnego. To prawda. To jest ale zabiorę go tobie, no to na pewno. No tak, więc to jest taka jedna rzecz, że ja się boję, że trochę jakby zrobisz się mocny. Druga, że wydaje mi się, że jak szybko punktujesz, albo nie jak punktujesz, jak punktujesz częściej niż ktoś inny, o tym myślisz? tak, o tym to też znowu tu też się robi takie, no ty miałeś tą dużą przewagę między innymi stąd, że miałeś więcej mocy i na pewnym etapie ja straciłem gościa na twoją korzyść. Ale on w zasadzie, to jest chyba, nie wiem czy nie ten, który wyszedł na stół i nie wiem, czy się zdążył popisać. Nie zdążył. Ja go postawiłem, ale potem już wygrałem. Ale potem już była baza padała. Chyba, albo nawet nie zdążyłem go wystawić. No. On dopiero był moim zmartwieniem za 2 tury, czy za 1 turę, tak, ale nie zdążył. Zanim by przyjechał tam w twoją stronę, no nie zdążył przyjechać. Nie wiem, czy to nie jest taka troszeczkę wada tego, że to może być... Słuchaj, ktoś pędzi, to myślę, że naprawdę jeszcze parę razy musielibyśmy zagrać. My jesteśmy po 2 rozgrywkach, to trzeba podkreślić, że my też się uczymy tej gry. Teraz na bieżąco ją poznajemy. Ciężko jest ferować nas takimi wyrokami, tak? Czy to ja mówię to, co ja poczułem teraz w tej rozgrywce, nie? Jasne. Że poczułeś, że ja jestem mocny i już cię będę gnoił i bił? I będzie mi ciężko się z tego wydostać. Okay. Mogłoby tak być. No nie wiemy, bo nie zdążyłem. Nie zdążyłem, no baza mi się rozsypała. Ale okej, zmienimy postaci, zagramy innymi postaciami, może zagramy w innym trybie i będziemy poznawać grę dalej. Ja przejrzę te talie przede wszystkim, a nie będę... Nauczymy się talii, tak. Wada moja to jest taka, że ja lubię odkrywać gry w trakcie odkrywania gry, a nie przygotować się do... Odkrywanie wiąże się też z tym, że tak się kończy albo odkrywasz, albo wygrywasz. No tak. Po prostu. Ja też nie znałem gry, ale ja nie próbowałem odkrywać, tylko wszedłem w jedno, widziałem, że jak będę robił to będą punkty, więc kopałem za kartami, żeby skakać i cię bić. Chociaż nie odkryłem, nie dokopałem się do tej karty, która sprawiała, że zadaje ci obrażenia w momencie, kiedy skaczę. Tej mi brakowało, ale i tak. Skakanie małpą bardzo mi się podobało. Było bardzo tematyczne. No, ale te wszystkie karty od engramów miałem tutaj. Trzeba było odrzucać na koniec tury. No trzeba po prostu. Już mówiłem, mielić te talie. Mielić talię, szukać kart, które chcesz zagrać. I nie oszczędzać punktów, bo co mi z tego 17, jak... Co ja powiem wieży mojej, nie? Ale mamy 17 mocy. Ja mi wierzę. Ale mamy 17 mocy. I no tak, nie przywiązywać się do minionków, w sensie, że absolutnie. Czasami to jest po prostu mięso armatnie. W tym trybie mieliśmy tego jednego potężnego minionka, który chodzi o 2 i strzela o 4, lub z drugiej strony chodzi o 2, bije o 3 i odpycha jeszcze o 2. A żaden z nas nie korzystał z tego, bo woleliśmy strzelać. Ja powinienem był z niego korzystać. Też mi się tak wydaje. I przepychać. I robić sobie miejsce, robić sobie, ustawiać ich na jednej linii i z lasera. Dokładnie tak.
Ale on był potężny tylko te i 4 jego nie robi- mogliśmy stracić. To jest ważne, że w tym trybie zawsze masz tego minionka dostępnego, żeby go sobie wystawić, żeby nim zadawać obrażenia. Tylko jak sami 4 strzały w tej grze robią wrażenie. 4 rany to jest No bardzo tak, dużo. w momencie, kiedy zaczynałeś mając 2 punkty życia, Tak. a wieża ma 12, to trafiasz ją 3 razy za 4 i jest to koniec, wygrałeś, tak? No, zanim to nie dojdzie ten gość tam oczywiście, wiadomo, że zglanują go chłopcy. Ale no tak, jest. No tak. I ja i ty takiego mieliśmy. Dlatego też tak ważny jest ten spawn point środkowy. Tak. Bo jesteś już w połowie drogi. Jesteś w połowie drogi, tak? Idziesz o 2, raz, 2 i praktycznie jesteś już w zasięgu. Tak. Dlatego ja tam się znalazłem tak blisko ciebie. No. Bardzo interesująca jest ta gra. Naprawdę z czystym sumieniem polecam wam obserwowanie kampanii na GameFound. Kampania jest zrobiona prześlicznie, tam bardzo ładnie się wszystko rusza i świeci i błyska I wygląda, pokazuje są też piękne. co tam w tej grze będzie, czego nie będzie, ewentualnie o czym gra jest. Wskoczcie na stronę GameFounda, ona jest podlinkowana na dole i się zapoznajcie. A jak już będziecie na dole i szukali tej strony na GameFoundzie, to kciuki w górę, zostawcie komentarz, czy wam się ta gra podoba, czy znacie w ogóle jakieś gry pochodzące z południowej Azji, ale nie japońskie? Bo japońskich gier wszyscy znają dużo, i są takie malutkie. Chociażby indyjskie, to cokolwiek tam jest z okolic, bo to chyba jeden z naszych pierwszych starć z indyjskimi grami są. Tak. Więc jeżeli znacie, śmiało piszcie w komentarzach i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, jeżeli wam się podoba, co robimy i chcecie więcej takich rzeczy oglądać. No my na pewno tak, więc dlatego też prosimy, subskrybujcie, bo też chcemy takie rzeczy grać. To co? Jak skończycie, idźcie sobie zagrać. Tak, a my uciekamy. Pa! Nara.